o e pui ai fo ia o customers ma le mamalu o le tātou tunu i le usta ia e o e whaile tui ma o e whaia la tau testa i lau fionga le anori. Tai vaenga pe ona iai le tātou le tātou manga mai lava le taimina tala mai le tātou aunanga. O lo uia uma lava mea uma i le tūlanga pe ona iai le whaonga aino lau mask. Ai mai pena tā ua ia tātou customer solo line api fafo lo iai le tātou telefoni ia e Tanoa toa ngai te tonu le tātou ofista lo i le tātou telefoni tātou telefoni e talango iai a pai o tātou da whai appointment ia na ngai sao lea ngai le kiti po ai lava lae servicina le customer au bang malava e lo iai tūlanga pole sa tu pau lava ngai mai tono tātou lo toa a tu lo pa toanga Samoa ele se upu matango fie ai o peo tūlanga na e o foi la ia tātou le keito lo iai o lo tapunia ia tātou kons polo pa lava ia tātou kons e lo iai lava se mawhaina ngai mai tonu e au noa ma te tūlanga o te appointment ia po se tūlanga a stalape ngai o uma ona io ina ngai mai ai o lo matala lava le tātou nanga pe lava no tāua a ngai mai tu mamaliu mai tātou telefoni lo i fapo tala noa mai lo i fole no te famole mole e fasali tātou telefoni na ngai mele se lau pai ngalwenga tala noa mai ona i lo tonu le o lo fina ngalo i se talo e mna o mia ia po se au o isa fa pena o na ngai mai i le tātou ofisa paenga mo se pia lo fa o pele tautua awani ngalo ia te oe a tolu afe le tātou pai ngā lo fa o pea ai mai se foi le tūlanga pio na iaile ya tātou tā vale Samoa, ia male tele lavo a tātou piki apu 4 Rangers, a tātou 4 Rangers o lo whaanga tolo pia, pe foi la e lua tātou 4 Rangers. O lo te i whafo te mine tātou tā vale o lo kiliva, o le tātou 4 Rangers o lo puina tātou wata, ia le tātou tā vale o lo apenana kiliva le tona pua. O le tātou se pulu no pua lena, se pulu no pua lena, lea e kiliva nei, ma le tātou Mahindra, pena wa fonga Savea, e ma eu le alofa le li. Mai le tūlanga sa utilo ia in whale tonu, ma tūlanga la o, ia le tātou nanga, ia o lea wa ma eu whawhetai Samoa, le anganga na o whawhetai lava, ia moni lava, i le tūla fo, ia le tua on tangata, ia e mai te fo le tūlanga pe ona iai le vaenga o le vaenga o le tūlanga o le sosani. I da sosani le tunu. Le o to Itali mai lava le atunu ia paulula lava tala le amtanga matulanga fa pena ia ai mana o mia lava le sosani le atunu pa fetai sa mo lo titi fai tama lo fa nga ina le unanga la tama fa nau mo peta lo fa pena ona sosani mai pe ona yele nei vai tau pa tu lava Savea te mtalo la pa uma ile sa pa tanoanga ona le tanga le pisio lo yai ai yanga le leile atua Samoa ia te oe ma lau folanga le nei vai tau e mai fole tapoinga ia mai se foi la atole ole ile a sta taiao le folfola ona le tua pa pena foi la lo faiva tama tuai ia matine tuai o le tatu maftanga al skopa New Zealand ma lo faiva ma lo lava ya tai foi ia ila tolo tai le tatu maftanga ya mai se foi le fionga le pepe le pe wa pe ma director le tatu pa mo tatu tui au Samoa ainga wo mauso o ai lava fa fo mai anga ia ina le pa Samoa ia ele o se puingo tatu uma lava ai mai se lava oi mo mai e pele ya oi Pastai Savea mo le noa mal tātou radio Samoa anga leile tua nei aso whaasoi fuia. Whaasoi fuia. Le na, le fionga le aloli, ngal balmana, tai ngal balmana, o le pulasili le na. Ia o le tātou whanatapale le waloa lana tautua i a Samoa. Ia o le foi la, ua toi maua le avanoe whaafonga i le atunu, le G-Mana Wholesale Autos i na ilona. No whanga Lewis Fulvalu Atkinson Avenue, ia e tauana whaonga le nātou telefoni fo i lea Elise Tongi o Valusalau whaono lua ono lua tasi o Valusalau whaono lua ono lua tasi ale o le nā walau telefoni lua fitu ono iwa pa o le lua fitu o wha o lua fitu fia le nganga ua mwhai una toe wha longolongo ma wha fonga fo i lea tunu u le siu fonga o le fionga le aluri ngal mana
tamali I lo tau mawhai pēa ina ia whaia se whasoaswani sili o na tāua mo oe I le teimi e lo mana onga teimi e lo mana onga ia na tua loa le whionga lalo li ngal mana a tai ngal mana le G mana wholesale autos o le tali o le ioe tali le nā o le ioe mo oe ele o iai ia te tātou tala la tamai fo I le tūlanga le COVID po le ale whaidu mera o iai le whaali I le COVID ki le ngei aso ia ai tātou te le popole ma whaatua I titi ai o lo iai mosa ma lau perfecta ma I lātou uma o leanga le lei ia I le tūlanga le nā o le popole vale o le tātou ma o le o tātou sius tai o le amwhai ai o nā avesea no tanga nā I le tūlanga o le lockdown o tātou. Mora ke risi masi, male tausang fau. Ia ai fia ngofo le whalenga o ia. E rei masu sio kako fio. Ke fia alo e kalaria ku I kiriri kalala soro tulisi bitu. Awawa I te fia vai na ia woma na ia ainga. Woma e masari. Ia whapena fo I ona whasis ia iai. Ia ma mo le sotanga. I aso fia o le Christmas. In this update, the Prime Minister says she's not going to keep Aucklanders trapped over Christmas because it's not right. However, Jacinda Ardern says the government has to find a way to try to keep people safe. She says things like vaccine certificates and COVID-19 testing require a land boundary, which has only been used for short periods and small numbers of people. She's not ruling out using time slots, as suggested by the COVID-19 response Minister, Chris Hipkins. Here's the challenge though, 30 to 40,000 people needing to move all at once. So we've just got to figure out a way to make sure that people aren't stuck in queues for long periods of time. No decisions have been taken. A push to make sure Kanti's Manukau isn't left behind. In Manarewa and Papakura local board areas, just over 50% of Māori have been fully vaccinated. Local marae and other vaccination centres are open today as part of the Era Doc campaign. Following on from Super Shot Saturday of 3 weeks ago, Manarewa Papakura Ward Councillor Daniel Newman says if Māori are unvaccinated, they run the risk of being dominant in hospitalisation numbers. We will look to focus the vaccination efforts encouraging those who are not vaccinated. Māori are overrepresented in statistics of unvaccinated people, and we need to address that. Eden Park is open midday till 8 today and tomorrow. A renewed call for private fireworks displays to be banned after 2 up-and-coming racehorses were seriously injured in Levin. The horses, aged 3 and 4, were spooked by fireworks on Hokio Beach Road last night, ran into fences and hurt their legs. Resident Alan Wallbank, the horse's owner, claims he asked his neighbours not to let off the fireworks, but they went ahead anyway. He says he's talked to politicians about getting fireworks outlawed, but they don't seem to care. I want to see them banned completely. I'm quite happy for them to have a public display once a year or something like that. Alan Wallbank says they turned down $1 million for one of the horses a few months ago because his wife is so attached to it. That's news. In sport, Sam Cane's taking a boost in confidence on his return from injury after being asked to lead the All Blacks again. The side's usual skipper will take on the role part-time against Italy tomorrow morning before Sam Whitelock resumes for the rest of the year. Cane says after 11 months without starting a test match, it was nice to be asked to skipper the side by coach Ian Foster. Michael Vink is a step closer to winning his third tour of Southland. The Canterbury cyclist blitzed the field in the Stage 8 13k time trial around Winton with a time of 15 minutes 31 seconds, setting a new record. He smashed Hamish Bond's time of 15 minutes 51 seconds set in 2018. With one event remaining, he holds a 3 minute 45 second lead in the general classification. The final event, a 77k ride Winton to Invercargill, gets underway this afternoon at 1:30. That's sport. I'm Bruce Russell. Hey, hey, oh. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo. Ia na ua whaafonga le tunu uia tātou telefona I vai whanua le ngana peritadia. Ai leo au mai ai ia se
whainu mera fo lele ua mautu o le so ia tātou te maua lava e le mawhai ana tātou le maua ai le umana tātou porkalami le so ina e mawhai ana tātou nofo mana tu natu iai isi awala e mawhai ana tātou whasosoni atu ai i o tātou tangata e le i whaia o lātou tui pui puia le tui mua ma le tui lona rua wal visiri ale na se kai o lea ea o lea e se me whaia o kou ki o ai kou ki o suska i le rei ia ma whaatino tui o rai tangata la iti o totoe ia a o lea a vea le na ia ma le apu pala fo le wha le anga a koa i le ako apu ia po o le rango e tasi o lea mua mate o wha le anga a toa i le sua o le fifia o le kirisi masi ma le tausanga fau le la o sa no fo ile fionga te mai tai pare mia fa pe fo ile minsta o se fo malo loina a maisi le mata upu le il covid spul male iva male delta ele ma fai una tau fia le sa o tonga o kilani a le mea silio na tau ia mamautu le tulanga o le tali tonuina o le saunga le mu i se tonu e whai le malo. E lane nai mana i tele le tātou usi style tu la fono. Tele no fuanga i olo whatino e peo na iai ia le fionga e le au pepe manisi fo i o tamu mateine tuai o a onga, maururunga, kolisi o Samoa, a vele, whapena fo i le sangato Iosefo, ma isi le fo i kolisi a e kalesia, o lo lātou poto, ia ma whanga solo ia le tuinga tele i nai le maota Samoa i le so. Ma vai le whai ngofi e. Ai, kango au ka a koa lava ia le ka ma ka maiki, to ina ma lo matua, o lo i ngā tai. Nioe. Ai maua nai whamurianga nā o meo food parcels, ia whapena fui e nai be ukoi kou ka vale. Ma whaasavili e tuai tamaiti o nā ngā i lea e a fui whaile tui. Ai ngā sili nao na tāua. Le poanga po. Ia, mantua o le vai teimi le nei u whamna tui nai fo i le kai folks fireworks. Ia, alu le po ia ngai kai whau whakangisi pusi. Ia, ma whakangisi koe maiska maiki wa whapā i riska maikiki ia le a fo i le mea whapāpā i longa ngō foi. Alu la koa e mule rofu vai. Ia ka mo e kulisi ko inga ngā marang pakike vai. E le asu le ka makiki. A langelo makua ki me le whanga. Ia wanga i toi ngā mea. Sia umai lea na po tu lou le whawhanga sia whanga whao. Ia ma sia o ka mai pua o te visa. Al wheka ngi sia ma fusi. Kei mua le veo fusi se pua ama se maile. Wa pia ka lo whai. Wheka ngi sia ma maulu i lalo na moenga fo le e mumusu. E le wawa ai o le whi embo fo i leo mea whapapa. Mea whapena fo i lea i le mere pa o ma le pale o tele o le mea pisi pao se whanga ma meo. Ia ngala o ngofua whaku whai kalo whai. Ia muffin ma Teresa. Ngofua i pe malua fusi e lalo i ngai whanga e lesi. Ia ma pupungi e isi, ia maka o lesi, makaringo lesi. Ia uni whanungui. Le pale o tele fo i leo mea whapapa e le po ana po. Ia le na. Ai, to o tele wau tofa whako le news lea. Papa, o meo solfanua ia ila lo. Hastings mano, ma isi no fuanga. O solfanua taunga ta. Solfanua nei ia le lawi loa i New Zealand. Teimi fo leo meo tau o meo. O stables. Whaatau tuai ia meo solfanua sili ona le lei. Ile laro langi. Oi nei New Zealand. Ia lea la ua tau mai. O le papa o meo fireworks ile po na po. Wa mana na oi isi o fai wha toanga ma whai la fumano. Ina ia tapu roa o koe whai ngi me wha papa. Leanga fo e fefe ai me ola. Ia isi me ola na e kusapo le a le makua mawalunga o le pā ma le maa ai o wai o le pā. E punga i ale me ola ina umai malona ola. Ia pe manu o fo is tūlanga. Ia mana tūla o mene o solfanua ia whapitoa ia stable breedings ma o le manu o solfanua ia o le tupe o le whaitau miliona le nā
o tupe le nā whai whaatoanga walu. A wafo I lea. Wa pēre sol whangua ngwhanga, mai sol whangua siringa sao ma le māra rosi. I tū unga. Ma mau ia lātou tupe. Pauleo le ala ngā tupe. Ia tangata. Tangata lātou te whawhai le ina ia meo solo whanua. Manu papalangi. Ia ma whaatau I nātu. I le rarolangi atoa. Ini tau siri o ta tau ngata. Ia, te ilo ia te oi, po la so whira ngalo. E mwhoi ona tātou tala no ai, ma avea ma tāu po whaasoa. Pe o te tau ia na tu uia mea, o tō telefoi tabaiti wa la vevea, ma iwi ei maka. Ia, ai maisia e mene I o meo le au ona nā. Pe a o le teime whai mea whapapa. Ua whai ai ta alonga fo I le whapea ai o se mea ula fo I le. Na o se mea talie iai. Ia lesi o ngā e ngofongo wha, ingo langa whangu, kuku I wha e ngā mana mea, e kongi a kui lunga whai, lesi o ngā. Ia pā e ngā, ia le lavara ngā o ngā, ia lesi o ngā, e whai a ngofo kongi le mea I lalo raka vale. Ia la singa I fo singa mai peng singi, fo le po singa suau ui lalo raka vale. Ia pā, le ngā ka vale. Tele mea. Ia o I pusa meri a, inga pēa uma mea nei o mea whapapa, kai folks, fireworks. E kele ia a inga kia luaku o kunga o pusa meri, au rengi meo ngi aki apa, fai mangi pusa e ko oi meri, o ngā o pou. Wai mele ula valea na mera kanga whaifo e pala, ngire mea waku e su e lava e tātou, ia le mea e manua malavea. Ia ma awanoa le lei, social events and activities to commemorate history. Ia e o kākou whaile me vale ia fo ia la vea tangata. Ia tau whala e le pōna nei, ia po le fiafia, po le asonga fua foi po le asa. Ia o la whasau e fo se li poti, pe ko fiangi au mangungua. Fiangi tangata, na la watu le whare mai. Ti ngai la ia leo le au ambulance and paramedics, ti ngai nā tuai ma le au fui mū. I le waku, e su e mea o wa mū ai whare o ainga. O ka kousole o kwa whaakere mea fufuru lava le ea le hina tele le vesi. Ia, ai kari ea ia. O le tātou turu, e kari ea I me valeo.
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lei Hussein i apu ma le pesele na ia o lo ma fana i na o sfuma le 5 minuti o te ile tu lai tasi ya le wa mafuta mai le to fine ia pol fal tu fo i ia tala e fai fo i mafonga tau mo moli o le pulenga male au fai ngā luenga ale car for you i nai manrewa fatalo fatu tala ma lolo se fo manuia faftai fo i mo le teimi ia ua whaavanoa mai ia wale whaafonga le tātou tunu ustali poti le so. Ia whaapatai la Savea mo le mātou wawanoa, ia whaatalo pātu poi, i le nei tū la le aso, mā lor pai or paiwa, mā lor tau tu atu nu, wa meilo waso Savea mānai a mai nei aso. Io e mānai le aso, ai pei foi le whaapa auli mai, e whaauso pai e, e pia le meranga e fai mai e toi ngā aso whapene ia au tatonu wala e tūtu ngā ruru e whafofo le siu manga e mānei e le mālu fo le ia matatala no atu i tangata ma au tau paanga fo o loo sa ili atu se fsoswari na o le asa vai ngalau tele tala i le tātou loto ai le reitai au ia whaapatai la Savea mo le mātou wawanoa ia temi nei o lo pisi lava le mātou o pisa o lo iai foi nisi o foi o mātou kastama o lo iai lotoa nei o lea ua umana whai o lātou tausanga lea foi la ua tālia se tala mai o mātou finance o tele mana noa i o mātou tāware lotoa nei o lo iai a mātou piki apu i o lo iai foi a mātou Toyota hai ei a se pulu pāno poa ia ai mai se poli se pulu pāno poa se fulu ma se fulu fano fo mato Toyota ai e o lo iai le loto a teminei ile ngate nai o lo iai foi a mato van le valu le pitu ma le valu no fo ia mato SUV 5 ma le pitu foi no fo o mato sa vale la iti e o ngā mo tupulanga ia ma le tele ma le ano ai o mato sa vale o lo iai le loto a tasi nei o sa vale o lo tele na lumia teminei sa be o mato piki apu Ford Ranger ma Toyota Highland o lo tele na lumia sa vale ia ai mai se foi ma Toyota Highland o sa vale na o lo tele na lumia teminei ia ai pa manastu atu ma no meu ma fai lava ona fai lo sanga i lunga le mato no meu verifua ia pe te palai mai foi i le mato Facebook page of Car for You mo e foi o au mau fa foato o kilani o lo tele lava noa e mawhai e ona whai mai lau apalai a whaamanui ina lau tarsanga ia e mawhai ona mātou la foatu tā vale i le address o lo whaapea ona au mai i lau apalai ia o le na au nanga ia o lo whai afua le mātou company nei o le whaapai ngō fie lea o le lafoina atunga o le tā vale ia a wae o lo whaapea ona apalai mai au mau i whafoatu au kilani ia mo e fo e lo au mau au kilani e mawhai lava ona e su ma le mātou lo toa i le mātou address tolu se lau Cray South Road i nei manuera e o lo tele manu anoa i eita a vale i le lo toa i te mine e whai e lau whiwhiringa ia masa i le sau ta vale tala whea ngai mo le ainga te whamanatu atu le mātou no mea virifua o vale se lau lua fitu whai mo no malo
Ia pe te su mai le matou le toa tolu se lau Cray South Road I nei Manuela. Ia pe te apalai mai fo I lunga le matou Facebook page o le ka for you. Ia te whamanatu atu le aso tae au e mawhai o na tala matou I le tu lai se hulu o le ta puni whelea matou I le tu lai wha a whapele se te me te su mai ai nei Ia o lo iai le apanoa I le aso tae au te su mai ai. Whai lava o na maso soani atu pe atau su e sau tā vale tala whea ngai mo le ainga. Ai whaftai lava Savea mo le maso wapanoa. Na lo whaftuitiri lava ia te o le tua while. O loro winga la o sidi ale whapea sautanga tabai Hamiltone. Pe lele mai fo I le loi Wellington. Saulo I lunga nei. Fiasu le tā vale whetu soani o tau tasi le po e moe ai. Sau le tai au I le saini le konkalate. Toi alu I lana ta vale fau I lunga mai lunga nei a leu umano tau vaia wha le leile tūlanga tolu mai bale mea no fuai o sa o le a Ia sa o le mo whaputiri Savea ma whai o na maso soani a whape ona e te tuatua ngia ia e ma whai o na maso la whatu tā vale ia whape fo I te fiasiasi mai fo I lunga au kirangi nei e ma whai o na maso tongi pāsese te su mai ai Ia pe te tongi foi le mas le hotel taunga tālawa e te tālia ai la wapalai. Ia pe apea o umale aso ele mau mai lava se tali. Ma whai ona mato sa soane atu le vaenga te tongi le hotel e tālia ai se tala. I mole aso so ai o na tāpena ina leo tāvale. Ia ona e alua I lola I o tāvale ua manuia ina mai lau tarsanga. Ma lo whaftai. Ia, manuia tele le nei aso mga wenga o lo o fuafua ma le tautua I lo tātou tunu. Tātou e talandoa ala talata I le teimi le manava o ngā wenga I le so. Ia ai, whamanuia atu le atua I lau tautua a tala. Ia, wafole. Ia le tautua ino le tunu. E whaasoi fui o mo le teimi nei. Ia, whaftai lava Savea mo le matoa manoa so I poia. Ia le nā, le whaafonga mai le atunu, le tama I tai o tala, ia a vea fo I o ia whai mafonga tau mori o le tātou pulenga, male au whai ngā wenga, a le car for you, tolu sa lau Great South Road I Manarewa, e mana I lo vidi e la tu telefoni le ise togi, o valu sa lau lua fitu wha iwa o no valu, o valu sa lau lua fitu wha iwa o no valu. Ia pulero lua lato Facebook page, e mana ia le nā e whai ona whai sota inga, Ia ma le talanoanga. Ia na fuafua le teimi te loa tuai. E whai lau tālo sanga. Ia, o le lei, o le atato o e kā le pese le ngei. Ia ma watu dai wha whiwhianga su I whiwhiloi o le so. Wha nofo whi mali ai ia lo waso. E whai ngō whi e lava. Wha talo whatu I Australia. Melbourne, Sydney, Brisbane, Ia Darwin, ia whapea foi Adelaide, Canberra, ia ma Tasmania, ma Perth I was in Australia. Ia musika eva ma iai I le fo ia ori. Langa Savea. Talo fale ai o se kamu tanto toe. Yeah, I say ana le tu ai se tasi. Pongi sa me uma, pongi sa
tamavana Lilo ile loto e eselo wanganga Ita e ua maumana tuatu Ele afa ina e tata pela fatu E ono sa ifo I bese oni tangata Fa'amanga lo letu ina nau ua oi nei mata Yeah Ai se ana letu ua ai se tasi Bongi sa mea uma Bongi sa mea uma ile masi asi Ai se ana letu ua ai se tasi Bongi sa mea uma Bongi sa mea uma ile masi asi Ai se ana letu ua ai se tasi Bongi sa mea uma Bongi sa mea uma ile masi asi Lele, say yeah,
Tana o whawhiwhionga mai a langa Savea i a whapea fōi i a le Pasifika. Le whionga ia ai ono Ken ai ono ia ma le tua whine ia Yvonne Puafala Hokama. Ia ma le lātou fōi wha i le tele o tūsanga o mawai o lo o toi wha manatu mai ai i le tele o musika whatever. Ia, toi tō manatu e manatu ai lo tātou o tunu pere i Samoa. Ia, me se fōi tutuila i pango le motu o whaawhiawhianga. Whatalo whatu ai fōi le rei awhiawhi. Ia po o le rei fōi a o uri o le astonai. Ia, anti whaalawelave a whamasanga po e la ulu i Amerika. O California leo lo i ai. Ia, whapea fōi si o tō ainga. E le nei fo i vai tau le tausanga i le tātou whenga iai ma ngase ma le pipisi le whaama i le koviti ma le tultununga ia o lo whapena fo i o na malutia ma puipui o lo tau soifua e tusai ia ma le whaama i le nei vai teimi. Whatalo whatu i le tō whine a whanimo ia whapea fo i le uso ia whasau ma le nofo ma le aingale ia ma se fo i le company le na u whaingoina o le Alice's Pacific Fashion e au ki lani sifo e le o tutalaina le teimile nei e ono le tūlanga fo i le usustai o company ma pisi nisi la iti i tūlanga o le vavao o le COVID i oe ai ta ua tele le amana ia fo i o le na au unanga whaaftai atu i oe e nofo fo i ma wha au le reia u le rei tai au i le la ei pe o na sauni ia le o silsila mai i ai. O le na, kusape, e le isa ukupe le ukanga, ai au le lei mamanga i o ke unga. Ia e aloa i alava oile me te alu i ai. Vare i o fue kanga o kwa i lalo le kanga la kuaru sa o lalo le lima ke le i e pufa o le se me i ngara. Ia tala fo i tātou tutali e ma tau su ai fo i le so. Ma wale ata e whaafire mua kako whainga rea sori ngai. Sa ia i le wha moe tātou te tala no atu i le whionga ia whale o mawaenga fui mono. Titi Maia Tafua. Ia, o le sui whātū le nā o le fast, pe o na i le tātou proklame le vaso na se i mawai atu nei. Ia e pangalea, o lo whātū lai mai le nā o le sui le nā o le fast, o lo o tū lai mai i le tu maloa le pata i tū pai lalo. Ia e pangalea, ua le mwhai o na maua se whatale noanga mai ia. O no lo o matua i pisi ale a so, o lo o pisi i le road show o le fast, nā i le tu maloa sa nganga le lua, ia i malie mawhenga, ia whapena fo i masanganga le wha, ia i lo tsoa, le vi, sa le moa matufulele. Ia o la kawa a tōla whapeo na saunua mai ia le tōwhai a olo, i le tai au nei le mātalanoanga. O le ala le nā, o le ale mawhai, na moa sa no nisi o sui whaipule, whaolioli i le maunta, e talanoa mai. Ia e talo si ia lea vai a sofa wā o ana nafi. Na whaamuta i loa matapunia le stalaina o le whaulu mai o nisi o sui whaatutu e tau wā i le palota lai titi ai tu malo e fitu. E whaamautu mai lai le awhiawhia nafi. Ua se fulu ia sui tau wā. Whaatutu o le whaatuatua i le tua Samoa o tasi i le whainga malo o tu le teimina nei. Ia ma le Tanoa Ava ua umona le stala o le pāti whaapufai a le malo o tu le epa le hero pipi. Lono wingala, le lope o tu le asonga fua, ua lau mai, pe ua ova fo i le lua se fulu i lātou. Ua whaamawina o lātou suafa, o sui tau wā. Ia, lelei, ia, tātou nofo ma mātai tū ina fo i le nai tu, ia, se i o le asonga fua,
Ia, se tala mai le fionga le alolii. Ia ngalu mana a tumuru vao tipi au te ngā vai e mawai ia le ato toa. Whatalo whatu I lunga le api o fōlinga na tātou Facebook page o le Radio Samoa. Whapena fōi o na whatalo whatu I lunga le tātou YouTube channel o tawhai fio le lalulangi lo mai futa mai ai. O le silea mea na maitawina le poa na po. O nai o tātou ta mam tina mātutua. Fōi lea ua matua fōi lo lātou soifua maafu ma pula pula rangoto. O loo whea ngai ma meo ngase ese. Ai ua le mawhai o na mamoe ma malolo le lei. I le pāpāo mea nei o fireworks ma le Kai Folks Night I le poa na po. Kalo si aongi koe pāse mea ngangi. Ia o le saolo tonga le nao le tunu. Ma o le o iai o tausanga uma. E ave I lava ia whaasea tangata. I leo leo fui mū. Whapea le malo ma sui whai pule o le pāle mene. E o lava I le pāle mia malana kāpeneta. Ina ia tau fia nei mea. O fireworks. Tātou taladoa e fui ma whaasoa I se teimi. I le tūlanga o le whaua wina pea o na whaatino o le Kai Folks Night. Po fireworks o mea whapapā nei. Ia. Po o le iailo ma se vai teimi whaata oto mai ei se tūla whono. Ina ia aua ne I toi whaia le mea. Te lea wala ese e pros and cons o le tūlanga le lei o le whaatino ino lea mea. Ia ma le tūlanga whainga tā o le whaatino ino o nei mea whapapā. Ia ma le tūala. O le tamā ma le tina matua le e whaangasanga sea. Ia o le pāpā ke leo bene I peini whaititili. Ia a fi ai fo ilo lātou soifua maloloina. E le momoe le lei pepe ma whai lele po le whaasoi sa le pepe. Tu la oru whaafonga mai. E le momoe le lei ei matangata mātutua. O nai ta māmu tina mātutua. A la fo I maua I ngase. E utu wawa I whewhewe ka miki pēr o ngā pāpā me ia. E o la kō mauru I lalo moe. Pēr wakwa la kō fusi lo mariki ngā e. Ai a fo I ai matangi a wewe ai I le pāpā me I wafu. E le taimi tala le tātou leila, stasi le nā o tātou mata upu whasoa fo I nei aso. Ai maise, o le tātou mata upu tau ave mai le aso na nafi. I le tūlanga o le ave e sea e le malo ua tūnei. Le tūla whono ua tutongi ai la whonga a whawhengainga. Awa o le mata upu lea. Na a o le I pāsia le tūla whono lea. Da fai mai le malo sa tu le vai tau le nā o tu le epa ma le HRPP. Wa oma na whaatala noa le mata upu. I e kalesia ma whaululungo e kalesia. Whaatasi ai ma le e kalesia so whaatasi. Ai e moe fōleata. O le matua I pepelo ama se I sini o lea tāla inga. Te le e whakasa. Ma iei fwoi maisi e kalesia. Sa lantu te I lea mata upu. Ai na pāsia lava. E lei ave ina le mata aupu I tu e whaatala no ina le lei. A wā o le mafua anga le na o le le fia o le tō tele o whaifi au le kalesia e whakasa. Lea na tūtula I luma o le whaamisinonga. Ma whaatasi na I au nā lea tua. Ai mata ma iei le larorangi. Lea la o whaatala no ina nei le nā mata aupu o le a ave sea. Le tula fono o le o tupe maua le aturu e a fiai le tutongi ina o la fonga a whawhiangainga. Ta si le namta upu e mane fo I le tātou whaso iai. Ia maise o le whaalawi loa pēr I le tātou aturu. Ia le vaenga le o lo whaia tuinga le aso le nei. O ina I le mauta Samoa I mangele, o iai le fionga ia le au pepe, tala I junior, ia mura nā tau fwoi komiti o lo ofsosoani. I le tauana wino le atunu, ina ia whaasolo e whai o lātou tui pui. Na ia mawhai o na maua ia se tali whaaliari e whaamali nai ia le atunu, ai maise ma le
tanga wenga le soifua malolo ina a ole io ore kilismasi ma le tausang fou ia e talai ia ma fa la wi lo fu ia I tatou o ina ile numero fulu Hain Street ia po Hain Road fo I Mangele o lo ia I le fionga ia le malu Semo Satiti o le fionga ia famuina to o le tai David Tour o lo ia fo ina nisi alo ta uo le tunu u ta longa ese o le lakapi liki fusu anga ia pele ngā mapu ma le wha atapine o le nā e nā umasi ampine o ia ta longa ia o le ta longa o le fuki ulu ia o la i uma o la tu siampini na ile number 10 Hain Road I Mangele ia ese teimi asi fo iai ia se mai se la tu tala po e fape I le tulanga o iai le o nanga male tutua ale si ufongo Samoa ia male lango atu ia la tu fa la putonga o lo o fia le nei ngā ruenga alofa le ngā ruenga Samaria ngalelei ina ia tui le to tele o tatu tangata o tangata ia o te vavai atu ele I lava le whainu mera I lato o tauna tui tangata maoli tangata whenua ai maise o le to tele o I lato o tangata ele ni me no fwai homeless Maori urban Maori o leo o mangalo ko kelo isi Maori e o mai kai taia o mai le law down the line Waikato Tainui Hamilton ure ko fi fo ule o fia o yo lato nu moni mo tu malo sa soifua e ai ale o bilo solo ale lunga I kilani nei ia masu ere me o raile inkia ia o la tonu ala nei I tauna ave fu ia I le fa mua ale malo mal tanga lunga soifua malo loina ina ia kapu e mai ka kui because they are at a very high risk contention that they will carry the disease la tu te fe aveai ia malato fa PPC fo le ia le fa mai ma le covid I tangata lautele o te le fa pe o te tua ia I lato ale o te fa atu mawalunga tele le tulanga e whaingo fiai o na maua tangata nei le wha mai. A wai leo no nofo I ni ainga, e leo no nofo I ni fale. O loo taa mimilo solo, ia ma whapenao na momoi porokiko o lumba o whale o loa, ia po whea lava, po lalo le awa lau papa, ia e whai tetinga tā la, wafoi leo mai no nofo mai lumai I ma a isi lumo le awala. E watu tātou o tangata wa umuna whaitu ia whapena foi. E whainga tāo na tātou alofia. Aisea, le anga tātou te alolofa I ai, o le vāta ngata o le tangata. Po ai lava le tu ngata ngata, tātou te alolofa lava, e fia tu I nātu se lusu se, o le mea lai te whaia. Awa ke papa I ai, au la kua e kukuma mawa whapa ui na, look, yeah, here's for you. Papa u ele ina se lima susen po se tala po se dua tala ai wana e lata ya na tu la I lo la ya na alwali oi ai le isu lo so tanga fo le fe pa ya ona le tulanga fangtana na ole pesi le fa mai fatalo fatu I America Salt Lake City Utah ba lo le so fo mria lo tatu tu no lo lalamba papa au ina apena fo I le fionga ia tvui ia po le fionga fo ia leota Peter Strickland ia ma ilato le fale tua ia sawi malai ia va pe fo le tua fine ia Fatima o Carol ia ma le tu mai tai o Eliza na Tacoma Seattle Washington talo fatu na le na ua maketi ia tu ele tato vai ia mo se nganga fifia o mo fai ona taliina le nai tu vai ia ina ia maua ma fa fingo fia ona maua e tangata uma e lata manu nofo I tono le nas tete o Amerika le malo tele ia le avanoa e tau ma fai ma maua lo natu soifua lau le lei ma fa fo sia le malosi I whainga ale vai o le ola se isa teibi ona tātou se e fo ila ia le
e tala ia lelei ia ma mea lofa o le vai o le ola. Fatalo fatuai la fo i le whafunga le tātou tunu o lo o sila ma mai moa i le auaunanga a le tātou wala leo le siufonga o le tai au fau. Siufonga o le tai au fau msalo le vai asa fau o le atoi whaua wina ai ia le nā talanoanga ma le nā fau ifsota inga. Malana fionga i le whaatonu o le tātou le tio le nā le siufonga o le tai au fau i Long Beach, California. Le sunga atu le epa whaafitai sua ia whapea fo i lona au waa ia mai lātou lo tautuaina le pa ia mawalunga o Samoa i California. Le siufonga le tai au fau. Sa bo le whilo inga ma le fionga le e le whaatonu sili le tai au nei moli mai foi o nā lo whaanga ma momo onga le nei i le lo Samoa o nai ona ainga, tausonga, ia mai se fo i paanga tō tino a le Radio Samoa lo mwhai o na fsota i atu, ia ma mai mua fo i le lātou tautua i lea vai aso, ma lea vai aso i California. Talo whātu le tātou proklami e lau sunga tu lepa, whaafitai sua, ia. La tātou oi, tā le tātou pese whaamaruia tua ia i lātou o nonofo mamau. Le tamaita i Teresa Thompson mai nai Australia. Whapea fo ia nai o tātou usu le Loy Hastings. Ia ma Flaxmere. Oilisi o vaenga leo te wawai atu ne iai. O Wellington, Porirua, le sunga Tavita tu i whao. Ia, ma le whalitua ma le aingali i Bellona Place, Porirua, East Cannons Creek, whatalo whatu le tātou proklame, whapena fo i o tātou ainge kalai stetele ayu keriso, ia, lo whafonga mau mai ai. Ele ngata i le pule o le tātou whale o loa, le nā, o le tautua Samoa, le sunga ia sua whaioso sua, ia whapea fo i le whalitua ia whina, ma le au whainga ruenga atoa, a le tātou whale loa le nā lo mawai fwoi ma le tātou vai o le ola. Patalo whatu i lau whionga le swafa, le malu le mamea, a whaiva ma le whaletua ia me sepa ma le no whaalo ma le ingalii i kalai stete lava. A mese fwoi o tau o ta mamti nā mātutua. Le si ufafonga o Samoa i kalai stete lava, le lātou fwoi le tio o longo pui ali i ai ia le mamalu o Samoa i kalai stete. Pio ne iai ia whatonu le sunga ia tuulua, whapea foi ia le sunga ia Alex Fido, ia ma le sunga ia Momoti a tufunga, ia ma le tau au whinga ruenga. Whafta ia tu le rā tau tua le lei o lo whatino, o lo mawhai o na longo ai, Samoa o lo alara, i le aitele o kalai stete. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. If I was dying
Whawhiwhianga sui whiwhiloi o le nei o uni o le astona I le polokalame Savea ma le Tanoa Ava I te maua I le sao. I na ua toi valu minute o na tā leo le I tū lae lua. A me moe lo manuia oe, unga fo o le ala tele, fe talo loa I le atunuu. Ia, saunga le bu, ia oe, whai tete le tūlanga o le sao sawa, whātulanga I nei lunga o mga ala, ese. Ia, e mai se fo I o le sao sawa, o le whai tete I le tūlanga, fo I le o le vāna nofu, o kākou I Samoa. E loa I maka o le meo le, I maka o le avka vale, ia, ngā yo I ngā lesi, avta vale e whai, e pe e whai fo I le vāwhelo, sau oi, sau, Ia, o aso la ia I whili mōli I Samoa. Ai ei meo tama I whale fo e tutu oi leo e o whapea la ko lima o whapea. A lai wala au atu fo I le si tua sau. A lai ka oso mai le si ka vale fo le. A leo le whaia kokingi lima fo le. E tau oso mai la o a leo oso mai le si ka vale o sasi leo. A lai tau oso mai whamai kala leo. I le ka vale mai. Molea, ke fia ai maa. Ia le na. Wai teimi o le o tūlanga le I whini a tātou mō li I a matūlanga whapena. Ia e whai ai le maso le mea, e loa ai makaolo. O le si awa kawana mai, e lua kulaula ke me I whapepe, ke me I whape, ia le na, o tātou I nei. Ia le ai whai le mea le na. Nā na sasi au wawe ko kui mai li mai listo ngata, tūlau harwha whonga o mea mo ianga, o le mi ngau, a leo le na. O upu e whai. Ia na tuli lole e lesi ta vale, lesi ave ta vale le luma. O na mō lola ia le professor me tuai. O sotu lesi ave ta vale, lesi ave ta le whailo mo meo fusuanga. Ana mea ta o le road rage. Ia nai leo na whai atu le tala fo le masani le tunu. Wa lava le vale tasi lunga le awa le tele. E lua loa vale, ia pālo mo fusuanga. O aku lo mo isi vale fo I le koe ku malako tutu ina poloka le awala ai o mai fai te tala mamata mata le ai mo se lako me fai I pe vau polism na le ku nga makapu ai lako ke le fongi fo I tapu I latu telefoni le ai mo se si o se vau sistangata ia pe tau fai toso ese sistangata fa tupul file mu ina ia ele aku ku mavili leo e aku ku nga ampu leo la videos ngola ile post ngol social media ala e ping ia fu suanga ko lua le nga mai misa mai lunga le wan ia tatu talano ai fo ile na tulanga fatalo fatu melaponi ia olo o yai lisio tatu ainga lo o le sunga fa lava au foi manifo saia ia malefoletua ma lo soi fu manuia ta pe fo ile ainga li afta ile mafuta mai le tato por klami le so Savea ma le Tanoa Ava e te mauai le sao a toru I se teimi ona avatu leo se ata fo le fata itai pe abaua mai ia ne tato footage I tūlanga o sauninga o saunoanga o tūlenga o le aso e tu malo nei wasiasi ai ia le fast sa nganga lua I malie ma vai tu lau le va pipi ma whenga ia ka pena fo ia sa nganga le fa le vi sa le moa loto soa ia ai tau walunga I tufulele ia o melna o lai tu lai mai sa boy le so e ma tautia le tulanga o iai ia va talo fatuai I le so fa na u le no va tu nei iai talo faistina alo le so fu mun via o le aso fa naulea o la so fu o fatafa a bia Coronato ta ala nili e feso ia mai nai le pitonu o tahuhu o le so wa whamanuia tuai le aso whanau le mātuti nā pele lava ia whatafa a mia Coronato ta ala nili e feso o le tongo o tahuhu e a whapea fo I New Zealand nei fo I lapa na vi inga ma le whamanu le whaafitai I le ona le malosi umalava
o mawhai ai, ona e au lia manuia mai la waso soifua le nei. I le aso ono Novema, wa atoa iai le iwa se fulu ma le valu. Iwa se fulu ma le valu tausanga lo soifua. Ma eu fo i le nei soifua ma le anga leo le tua. Whaaftai ei le tua, whaaftai mo me uma wa e whaia mo i mātou le whanau. E moni ai, o le tina le lei, e siri lavalo na tau i penina. O alofa anga na mai lau whanau New Zealand, Samoa, Australia, o ina i le whelmelea. Aialani, talo 5. Some of them are in Ireland, o ina I no mea, o Fortuna ma Wallace, ia ai siri lava. Mai si au tama o ete se ngia tangaloa a Fesulu, Kiripati, male whanau i mangele nei. Na, matule na so soifua. Ele sia soifua leo te vavai atu iai. Whemai. Ole aso soifua le nei. Si tau vavai atu. Ole aso soifua le nei. Whamna tuai le aso whanau o si o mātou tina. Le fionga ia fuatino po le fionga foi a awhamasanga. Le papa su amatai mai fasto uta. O le so wa atoa iai lona fitus fulma le tolu tausanga lona soifua. Ia, o lo whaanga mori atu mo oil tina, mo whaafta i atu i mele lei uma o e whaia mo i mātou le whanau ma le tātou ainga. O lo whaanga na mai a tafa whale a lili. Ia, ma le tamaitai o Mary ma le whanau i le pitanu o Mount Ruskell. Ia, congratulations, we tele lo was soifua I lo fionga fortino, ia, po lo fionga foi afamasanga le papa su o matai I le atoanga o le fitu se fulu ma le tolu o tausanga lo soifua. E la nisi bantu o lo whamna tuino lanto was soifua I le so, ia po tupulanga po le whanau po oi lava. Ia, au te langona foi, e whaia umasui o le tātou o whingaruenga ma le pulenga, e mo moli atu ai alo whaanga ma whaamrianga mo outou umalava. Ia, o whaamna tuina outou waso soifua I le so. Anga leile tua, whaapopo nisi tau sanga stele. E mafutai a inga, whaawau le tautua I le a inga, whaawau le tautua I le atunu, whaawau le tautua I lau e kalesia. O lo nuu ma lou I tu malo, ai moise lava I lau whanau. Ia na via tele o tō waso soifua I le nei aso mai lato umalo whamna tui nei o lato waso soifua I le so. Ia, si kako kua vai se pese ta e whaamanu via tua ia. Nofo ma mafu whau le tia maa o le pese tuai. Mana tuai sa moa I le mea sa soifua e ai. I o tātou lau whanua ma ele pele. Ia ma a inga lava lo wha muli mai ai pēr, e o mai I le so. Yes.
Ona sa ilo loto ele o tutulu lo tafaleo Singa ona tabala bala pele tasi oe ilo uloto A ole fai anima e pea mai na leo soia lo uvai vai Tutu salavata ua papa ese I ono sa imai Ua o te iatu hani laupi ua lau mai Ia tau ngā apu na e malie o te sauai A e no poi ta maiti ma tau tapu a i mai I le malulu o loo ma whaafea ngai E te leiloa mai e te nofo lava ai a mawhatu O a mai o e masia whanau I manatu Sau mawhai lava fo I si e o se kare vili e tu mai oi A ua le tu sai malufi na ngaloi Ona sa ilo loto ele o tutulu lo tafaleo Singa ona tabala bala pele tasi oe ilo uloto A ole vai anima e pea mai na leo soia lo uvai vai Tutu salavata ua papa ese I ono sa imai Ua tele au upu Fai le fai ngā malanga O lofu ana leiloa Ua iloa umalawa I tangata Wa onga lue atu lava Wa fai maila I le mafutanga E tuanga ne mauso ma le matuta I ta I malanga O atana e te whai mai ai O a matuta alunga sa whai Teine ta alo o le ta amino Sanga no umanu malu ai Na pu e ai wha atasi lo ua ta male ta I malanga Ai le o se ata o se mafutanga ua mawhana Ona sa ilo loto ele o tutulu lo tafaleo Singa ona tabala bala pele tasi oe ilo uloto A ole vai anima e pea mai na leo soia lo uvai vai Tutu salavata ua papa ese I ono sa imai Esa o oe no leo no masina o le ui o lo maso visa Ae a o italoa wa fa au popole siva masina Ma fa a mautu ai loa lava I nei o mato aina Ae aluloa o e sapo sapo o le masina No foi le fale ma awa e te whaalo o lua tala E tupu ai lo I taita le whai ane e tanata Ma wa ai le pipo le na awa e te toe matamatai E le se au ngai lo ta ai la vai vai Wa ai lau la palapa le na e tau whaalala mai Ade tapu ai le afi e whaavelai o le toko pai Ono sa ilo loto le ala ualu atu ma avatu sang aku Ma e whaatali mai o te foi atu mawalo afu Ono sa ilo loto ele o tutulu lo tafaleo Si
Ia le na, sive wale si, ia male la tau mi sanga ale au kou apu le whaine. Le ala e vesi ia whamai fo ia le apai ia tō whainua. Ana le ono masina le no mai nei. E whoringa mai i ele i loa e lau vanga ia kaule le mai. O le ale makua o le mai o Maria le ngau. E ngā le ongo masinga ngō mai e kau ngu okulo i Samoa o la lo Maria. Whai kau i whola le ongo masinga la le ngā. E le lope ngā mai a Maria i o ele i o mai le ongo masinga. Le vesi e. Whai koi wha. Ia, wātu le whafunga mai a le atunu. E le makua vai kia le whai kau arauri ia i le teimi e tau ave ai ia se mai tanga. Ngā fo i la au kou whape ngā rawa. Nā tatai ilo ma fawhan. O le visa e ongo masinga. Ma le o mainga mai o. Ngā le ongo masinga ngei. Ia e kau ngua kua i lo i o. E whawhela ngā whaine ngā mea. E se iwa ele se puru masinga tau awei i le maitanga o tanga. E tau nuuro i Samoa. Ai ola lo Maria. E ngā whae whai kauanga ma whai ingi o ma whawhaunga le nā mea. Pena sa si upolu, ma lo sa fua munuia, tau le au pepe, ia ma le tō tele o tau Neti Sau Charles, o Berenice Misa, whapea fui ia le tamaitai, ia Amelia Whamoana. Whatalo whatu le uso, se Yuli Raymond Taala, ma lo lava sa fua munuia ia te oe, Alfonso Matale Fili, whatalo whatu, ma lo le sa fua munuia. Sunga, ono valurima, ai nanga i fwere ngō sunga la kou ia, Sunga number 658, put 685 area code tatou i Samoa. Vidi ai ia hamo. Whatalo whatu i tatou ai ngai Samoa, tuila mamanua o mai mo mai, i le tele o vai aso. Maise o vai aso, o aso o le vai aso, fo i lea la tau te so tai mai ai, i lunga o le tatou o le apia wholinga, Facebook page o le Radio Samoa. Ai si vaenga leo te se ona sai ma se tau mawhai atu i le numera lea. Ina e mawhai ona lau sila fia fo i le tātou kutunu i le tulangolo i ai, le no whanga o le nā o tau nu o tu i le tātou vai i Tacoma, Seattle, Washington, i le whionga i a leota Tavui. Whaingo fia ai i au tau fe so ta inga ina ia ma whapena fo i ona whaingo fie ona vade ai ona taunu uatu ia le vai i atu tau ia o le numera la lea i Tacoma o le lua li matolu toi whafonga lei o le numera lea le whionga ia leota Tavui Peter Strickland i Tacoma, Seattle, Washington. Le nā o tau nuu iei i le tātou vai e mwhai ona whaso soi mo o tau e la talatane i le stete i Seattle, Washington, lea o iei ia le numera le nā. Lua lima tolu, lua ono fitu, o lima lua tasi. Toi whafonga numera le nā le whionga i a leota Tavui i Seattle, Tacoma, Washington, o le lua lima tolu, lua ono fitu o lima lua tas. Ia o tātou wā lātou i nei New Zealand, Australia, mai si fwoi no whanga o laivi mana o mai a e lua tusa o California, Hawaii. Ia le nā o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. O na tātou o mai la i le inisi o tātou wha silsilanga fo i ia awale no fo silafia le atunu, wha silsilanga wha la wai tele. Ai le tātou tuinga leo lo whai nei le mauta Samoa i le so, whapena Malaysi tuinga lo whatino i le numerous Fulu Hain Road i Mangele, mo i latu umala ele i ai le avanoe whai o tātou tui, wha mole ia. Wha mole ia, whaka mole. E o e whai tau tuki. Ia. Ngare e whai mai, o e whai le tunu le whai mai, o e whai le la tau soa, o le suki, ma le soa. Wa i re ngore kui isi a tunu. O e whai kou soa, ma whai a kou suki.
Ta ua tele po le lava le to ngai no e fa ingoa i le tui. O le tui o le tui. Ta tu e fai o ta tu tui. E ta ua mo le anga ia tu Christmas ma le tau sanga fou. Ia. Ona e fa no le o le talaina i ta tua le lava e fai mai Australia le fa tita inga sa o lava tau na fai. No tui, no job. No jab, no job. No jab, no enter. So you see, o lawa ia te tau o matua i tapu ai lava i. A whaira o oe malo to lua malo tau whanau le masisi o whaisi tui. E whawhelana ail tau wainga. O ia tuli alu e whaili tau whatau. E waku a kuli mai oe i whawhau ele afu ele. E skula ki. Ia na alu whaila ia le sues tangata e alu e whaili tau whatau. E tari mali tangata ia te oe. O ia. O le vale le mere kuki o mai avea. E ave alu e whaili kou whakau. E whaatu kou ki oe. Whaili kui a kou mumusu a kou mai kauanga wakang kou e whaili kou whakau ma whaifi au kou ki manga oe. Ia i ele whapenan whaingone mea. O e whaitui. Na ola i ele whaatino mea tū te mana o e whai. Ai leo le whaapolonga tua i o istangata. I lau tau leo sustai. Ma tali tonu ina. Ne pui puinga o le saunga le mu. Ia, le na o le tulanga au tū le na mō nai no whanga i o le whaatino ai i le tui le so. West Auckland, masalo no whanga masani lava na. Ni o le stadium. Si au maia se... whaamautu mai e se tasi mai o le tātou pitano ulu nāmari tūlangi o West Auckland. I ona whai loa tō fōi le i a te utau. Pataro whātu le wtelenga le ngaoi o peta. Ia, ma le whanau. Ia, mai se fōi a le aingali. Ia, o le Savea ma te whono. O le whairi. Male au whai pese a lawi loa le o le sangato malaki i le tele o tausanga ua mawai. Ia, whaamumolo mnuia tulangi. Ia, ma jo fōi a inga. Ia, e meise fōi ia le nofa alo. A lea la tātu o e su e se pese sangato malaki. I whaafifia i fōi o e le nei aso. Nelei, nele, a lea. Le wa mai, le harari si mea, le yona to vesi. Talo fantu le foi pese, se ngato malaki la tolo lala i New nei mai ua. Fo i Australia, ia mo fa mo tu ai i Australia. Talo fantu fo i le fionga ia tailinga. Tilinga, fa pe fo i le fionga. Ia le tea, malole soi fo Maria. Paul Robeck, ia whapea i James Robeck, o te tai o le au whai pese le luas fulmun tupu tau sanga watona. Fia wa ai ya oi fa
E da le whawhiwhianga me le whai pese sa ngata malaki kwaia I le lua sifuru ma le lua tausanga watuana I atu. O le urua I au whai pese to tele lava nei. Na urua I pueina e maa ma le sunga e mātaio. Ia po le fionga fwoi le li pule se mau mātaio sangala. I le nawa I tau, o le to tele fwoi ua whai ilangi le fwolaunga. O lea fwoi au whai pese lau I loa. O le mau popo le leio lato si ufafonga. Ma o le tasi le o whai pese sa le mawhai a o na so I le tele o whai pese le karisia katoliko I le tu malei tu I tau wanga te tele sa whai e nawa I tau. Ia, e wha malo whaftai e tuai I le hawa noa na mawhai o na malanga tu male sunga le li pule le insinia o mea nei o leo ma le pueina o musika o le tātou le tio. Ma pueina na au whai pese I le lua se furu ma le lua tausanga watu nai. Kai plenty years ago, ia leo lo malu pui a pei ia le nato recording le na. Wa malanga foi le totele I Amerika, Australia, ma isi vaenga o New Zealand, nisi wa toi foi atu I Samoa, nisi foi wa vala au ia le tua. Ia ilo latu foi ma nava latu ngā luenga I soifua tautua. Mole silafia, ia le fuku tamalunga ia tātou whawhiwhianga. Ia male tātou whasisilanga le vai o leola. Mai le tui tau wha ilo ina le tūlanga lo iai. Ia tā ua le vai o leola. Savea's vai o leola, malona au ainga. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Ele ai a sisi vaenga. O mawai le vai o leola se ivanga nā lava I nei I New Zealand lo alwatu wai. Le ala ua tau nuu I Salt Lake City, Utah, pen nā fōi ia Seattle, Tacoma, Washington. Na pau nā o le tamā. Le fionga I Aleota. Tavoi Peter Strickland. Ia malona au ainga. Le nā walanto tuwhaina mawhatauina le vai I nā. Nisi ano whanga, e te wala au lava I a Savea. Male numera, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Na o kale e stete lo mawai le tātou whale o loa le nā, ma tātou whale o loa e lua I lunga nei au kilani. O I la tau I West Auckland, e le ai a sisi, se I vanga nā lava Savea, tango I wha mau le numera le nei, e le maua I Napier, le maua I Hastings, po Blenheim, po Fair lava sisi vanga. Na o I lunga nei lava I au kilani. I tātou whale o loa e lua na numerous fulma le tolu Lappington Road I Otara, le whionga le saoli I atuala, ta wā tino tau pau ma le whalitu I a peka. Ia ma le tamo Tino Junior. Ia ma le lesia tātou whale o loa telelei I le numera luas fulma le lua Templeton Place, Glendon, Manurewa. Le tua fine Ia Maria Olive, Ia whapena fo I le sunga ia Iosia, le tumaita Ia Mareta Sawanga, Ia mara matu tina tausi Ia Sarah Brown, Ioi. Ai, o ele ale te mana, ele o maua I au kilani sifu, ai tango e wha maula numera lea, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Ioi, ele o maua I Australia, ele lea tua I nei le vai, Ioi, o lo watua I nei, I le mato company, pack and send, ia. Moli sa o tu lava, I lau maota ma lau lawa. Po whea lava Australia. Leia se vai panoa ele I o tu I le vai. Ai le o whaia I Australia. O lafo atu I nei. Le vai le na. Ta ua molo soifua maloloina. Toto mawalunga. Toi wha lei. Ngaso le fatu wha pia fo le whengaso loa I o le toto. Natural, normal blood circulation I lo tino. Ngase o le sela. Wapena fo le toi wha le leia o le tūlanga. O tōtonga o ngaunga nei o tono le tino la tū te vai mamai na mai. Ia o ota mai le tino. O le whatungao. Ia maleate. Damaged liver and kidneys results in other complexities and complications. E pe o le ngasa le suka. Diabetes. Ia e maise lola. Le ngasa le ngungu ki ngaso ongo pana iwi ma musele lo tino maso ma ngase. Ia va pena fo I la le ngasa le arthritis. Wai take tu sa le ia ngasa na lu o le gout. Ia ma le arthritis.
Tasi ala numera na te wala umai ai. O lua tasi lua iwa wha, fitu iwa lua fitu, ta o mai profete lalai, e lata atu le whalo loe te oe, watu le tu atu se te anga iai. Ia le na, le vai o le ola, o le ano, o le mea lofa, le tua. Whape na fōi, le tātou vai o le avoka. Ia, o lo iai, ia whātonunga o malawa i lunga le tātou leibola, o le vai. Ia whapena fo i ngase, e au ngā iai le vai. Ia ma le whātonunga e pe whape pe whawhia o na inu le vai, i le aso ma le po. Watali e tuaila nisi fesili nā o le whanawelawe, ngai kiro mai kia, e le vang sau pengi sau pe pai kusi le lano le numera, o na e toi walau, o na e toi posta ne fo i la ia lea, a le au te wawa o ale tasi le te post, a vane sau peri me sau pe pai tusi whalele numera le nā, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu, au e ke vini mai, o le whenka ko porkalame, moelo. Ia pe whanga o whaia. O le au kau ai maa ma le au pala vale ma le au whai upusa e au ngāre li li vai ati oi. Ia ma sosoni whai. Kango loi se mea whai le e wa ai meo mea ia vai o le tino le melta mai titi. Exma o papala o mangeso o mea o mawhapena. E au ngā ia le penu o le i o le vai. Ia, e tū watasi ma le mea le, e sa ve ufo le ma le mea le, whanu u Samoa. Nā o ngāla ia, e mwhai o na fusi ai, ia mangingi ai, ia vaenga nā, ua wha le tono le tino le tamaititi. Ia po oi foi, ioi, ua kāro ulu e whawhinga le whalai kae, ia wakule vai o le ola e kango e ngingi, e lo mua ulu molo. E mea nganga sa ure koko valea, ia ngā whau o kukari ia sa o le rei lo le mea sa wheka ka misanga ngā pōranga e kānga ia ule ile a whau ile ki poki al velo ki whakora o palau vale mala o whau pusa e umaronga e ingoe vaile ia o le au le le o whoringa o le au le le o au upu e sau manongi mana i o upu pengi upu folk ia le ta au le na ia o me kalanga ka kari e foi pa fi le nei aso ia ona tatu o fole le tatu fa so se ka ku kari e a kiri ai ele me o lo tupu sa boa road shows wa mata no fewa i solo le table le nei ia le fa me a kenese tofa le ale ngore vai o le ola a kenese le na o le vai o le ola ia o le uto e luas fun male liba minute tale tu la etolu. O la tatu o e kare kako peselea. Nai ia tatu fas launga. Ia on fo i mai lea tatu talanoa le tofa. Talenga ia fuata. Ia po le talenga fo ia tungsia Pia Wilson o le lipule le na. O le tatu fale tabalele Omega Cast. Noivo tu, amo. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iva tolu amo. Se kia Radio Samoa. To mele langi a tangalali niu. To. Tapo inga o le launa. Hue, o ti po le ola. Ia mamaoni to whatalolo. Mani fue lafo. Aua nei solo le fue. Pe ngau le to i fale o polu. Le to o le ama le fue le la. O mesina. Pa au nai pai launa. A Samoa, e momolia I o le tofa, whautanga I le mato o pule matumua. A pia watu nei o Tangaloa, I lona langi tua I tau lungu whai
tu au ala tau ai mai le tai pa a o fono ti tu mau pe a ile pe a lo fani me to pa to e se le mamalu ai te la po a i o to manatu Wangi mai Samoa ta me sina na tu uli mai e o tato tua te mai le vai fa fogo aina e ka le sia pa pe a pio ana Wangi mai Samoa Ia lena, le fue ma le to'o mai a veitusi no fo inga e na ua to lus fu ma le 5 minute o na tale o le tu lai tolu fa atasi mai le telenga ia fuata ia po le to fa fo ia tungsia P.O. Wilson mai le tatu falta vale Omega Cars ia wa fo se tatu ripoti le nei fo i aso to na ia tawa lunga ia inga ruengolo o le nei vai aso fatalo fatu fuata ma lolo se fo ria mai le fautanga e fa fenoa il tatu nu Yeah, good afternoon, sir. Tarofa. Good afternoon. Tarofa, tu la wafionga Savea. Fa malo se fu mon mia fa malo ta tu atinu. Yo ya matango fi vuta tu le ni yaso. Yo ai mo te lenga ngare pa kai kele lava. We mana tu mai ta ita. Yo me si. Ole me si dia la ta o nei. Ya na ala ke le ar ka kai mi yo. Da ke le kai yo. Alo. Ya fa malo lava, fa malo we yo lo sole. Ta tu atinu. Ia saudo ia e. Bole to fa ile tunu male tulangolo ia ile tu ale Omega Cars. Ya, nang fapiama tu ai bilawa tu lima Savea se teni o sola yo patalo fa Samoa pa malo sola mondia. Ya, pata tai foi la sunga Savea mo lo mato no fa au fo ne tula ne uli. Ia lo tatu ta pa au le langi o ne voto mo le ne la. Ya, te va tu stato fa montalanga mal tu fa to va al Omega Cars. Ya, Samoa mo le tuna ngal fa tai te le lava. Tai so atu no peleina Samoa pa nga ina to tula Omega Cars. E van au me nei le fionga e Savea. Ya, pa ia sina fa spisi fo le uli yo e. Ona tam fainga lava to tua ia tau lava ia patau nu lava to tula Omega Cars ina ia fa malia ina ta to atu no peleina Samoa. Tanu maila le fo le para au mai le fionga e Savea. Ya. Le talamonia e ono ta dunta vale pa man sai lia ma abe ta vale le so e lua la le fatali finalize paperwork ia na sai nia foi la ia ma su ko ma abe ta vale ia tena ne foi na te vi fi io fi la feli ma sala wa ta sta piki apulin to le dai kwa ta sta vale uma la ba e a feli ma sala ta la ile ta vale ta singile fi io pa ma mi foi ma la ni ainga ia tena ne foi Ya, tolu tau sanga la fa mami foi la tau la mato ba ia forta vale the one the fitness registration mal service no ta vale yo e la tau tolu na ngalo me cars la ba foi ni tau tu sto ni sila fai fu ono ole to fisa sa atu le mafu anga te fisa sa atu la fo ile te manuia la me cars da to community e ala le fai fu ta vale tu langa fa pe ya Samoa tele ta vale fai la kiringa e a le na tia mai le ne yaso ya na e no na ba so fo ta por lo le vite te aturo to su fu ia fa pe po mato vai ia ta so le nama ya spo pe a pe vai se to fa e ort matama la inga po pe vol no fo alo fa to se ta vale ia tu mai ta la mai a il lu se la Kevin District manu ka lu se la Kevin District manu ka ia pe val au me for telefoni ole oiva lu fit lima valuta sua oiva lu fit lima valuta sua ia ti nane for telefoni sa bai ole olu tasi pa tuono lima fatasi olu tasi pa tuono lima fatasi ya manu tele le weekend Samoa pa tai uso pa tele la mo mato no mo tele la o fai vo toi ya fa to fan fa so foia pa te telefuata tato felo e pe mo sapati la so tao fa so foia ya le na le telenga ya fuata ya pa le to fa fo ya tungsia P.O. Wilson le pula le na ole tato fale tavale le Omega Cars e te maua i le telefonia le pule o luatasi
whawhituono lima whatasi, a leisa o credit ngā lau kangwa whakakangi whorele e koe se wheo credits e vidi bere pule ia oe. Ia nā taxi ai, tungisia, po ole fitelenga e whata, all watasi whawhituono lima whatasi, ia po lo alu e kuku I whafole pāwho, le lua salau Cavendish Drive I manu kau. Le lei, o le tātou wō. Ia, vavai foi nisi o tātou whawhiwhianga so I whiwhilo I o le so, tātou foi mai, ia ona tātou se ele nisi o mata upu ma mea, tātou ave mai le aso na nafi, mea lo tutupu I Samoa. Ia mai se ai o le tūla lata, I le whainga pālota le titi I tu malo e fitu, ia po whea o le a ngā I ai. Ia whainga foi o le tātou tunu mana tāpenanga, ai mai se lava ia vaenga whaupuwhaine I lua. O le vaenga le malo o tū, le whatutua I le tua Samoa o tasi. Whatasi e fo I male vaenga. Puipuia ia te tau. O le hero pipi. Ia masa I o whaikakala ko fo ia ke o ngisi mea makau kia. A le mea mo ia le so mai lo whari. O le matuato o te leo cases. Lua se lau ma le ono cases fau I Aukilani. I le nei tai au. Se lau ono se fulu mon tupu la so na nafi. Se lau tolu se fulu mon tupu. Le si aso na soi. O na ele mea le kura I mai. O ai. Tātou te whaasea ma ave I le whaasea. O tātou lava iama o tātou tangata. E ta tau ona tātou o. Se I whai le tui wha mole mole. Sfulu 5 minute tali tu lai tolu.
Sua elela
I step on stage, break a leg and a ligament. What, man? Yeah. I step on stage, break a leg and a ligament. What, man? Yeah. I step on stage, break a leg and a ligament. What, man? Yeah. I step on stage, break a leg and a ligament. Yeah. Check this out. Good things can happen to those who go up there and sing. It does not come to those who sit on every day and wait. Yeah. Good things can happen to those who go up there and sing. It does not come to those who sit on every day and wait. I agree with you, my bro. It is happening now, and so in Samoa it's overflow. You can only reap what you sow. Good things can happen to those who go out there and sing. It does not come to those who sit down every day and wait. Good things can happen to those who go out there and sing. It does not come to those who sit down every day and wait. There is nothing in life you can do. Everything is possible too. All of the socks before the end of time. You can achieve your goals in the cyber. Good things can happen to those who go out there and sing. It does not come to those who sit down every day and wait. Radio Samoa. تسليمة يبطل Amo. Maya,
realised that it's more than just me. It's about our communities, it's about our families, my elderly grandmother at home as well, and being able to ensure that she's safe is the most important thing to me. Help protect the people you love. Visit bookmyvaccine.nz. O oio si tama Samoa, e te fia fsoutai mai si tama Pasifika. E fia whailo antu le Father's Fono e taitai ele vā. O se no whanga saunga le mu e fsoutai ma whaaso ailau sāwalinga. Ile avea i o oi mtama. Sa ili fsosani na i avea oi ma se tama pito silio na lelei. Awai i le Pacifica Dance Club. Le sitala i le leva.co.nz/Father's Fono. Leva, igniting communities, creating change. In this update, the Prime Minister expects her new families package will lift 6,000 children out of poverty. Speaking at the Labour Party conference, Jacinda Ardern announced a suite of measures which will put more money in the back pockets of some of the poorest families. The plan includes an extra $5 a week increase to the family tax credit and a boost to the Best Start payment. She says the money will make a real difference to many families. As a result of this package, hundreds of thousands of families will have a meaningful boost to their incomes from April of next year. Anyone who was involved in a tangi in Porirua on Wednesday is asked to get tested for COVID-19. A person who tested positive in Auckland last month travelled to Porirua. The Wellington District Health Board says the risks to the wider public are low as they travelled at the end of their 14-day quarantine period, so were unlikely to have been infectious. But information's scarce, so those linked with the tangi should be tested, particularly if they have symptoms. The Ministry of Health is seeking more information to provide further reassurance that the case was not an infection risk while visiting the area. In New Zealand today, there are 206 new community cases, 2 in Northland, 200 in Auckland and 4 in Waikato. The Waikato cases are all in Hamilton. 2 were known contacts already in isolation, and Public Health will today investigate links for the other 2 cases. 1 patient who had been staying at Waikato Hospital was discharged yesterday. 2 new patients were admitted overnight, but this change will be reflected in tomorrow's figures. There are 8 testing sites in Hamilton, Huntly, Otauranga, Te Awamutu, Te Kuiti and Thames, and anyone with symptoms is asked to get a test. 3 new locations of interest were identified yesterday in Te Awamutu and Hamilton. The 2 new cases in Northland, which were announced yesterday, take the total number of cases there to 17, both close contacts of Kaitaia cases, and have been isolating at home. That's news. In sport, Kiwi Shane van Gisbergen is mindful of wet weather getting in the way of their quest for more speed at the Sydney Motorsport Park this weekend. During last weekend's round at the same circuit, the Supercar Series leader won 1 race and finished 4th in the second. He says he's only got one thing on his mind, and that is going faster. We've got a lot of things to try on the car, but whether we'll get to try them or not, we don't know with the weather. But for sure, we have some ideas to make ourselves quicker because we're not fast enough. And the first practice session at 5 to 4 today. Tasman have got off to a flying start against Wellington in rugby's NPC game in Blenheim. The home side led 27 points to 7 at half-time, both sides needing wins to lock up a premiership semi-final spot. That's sport. I'm Bruce Russell. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo.
tanga vai Whaola ola awa tupula ngolo o ngā solo mai Matua ua le wha mai vai Nai wha na wia le lei o na whau A le ile a o ngā male lotu ina iala Masani ai Tala tala noa ma whau whau tua Loto taimi sili o na taua Loa inga masi au whana Ia wha mua mua Pe anga loe wha pewhea O te teo whatu nei te iwa lelea Tama ma teine Samoa Lo tātofi nei te iwa Tanga nuta te mamafiai Yangi ngia pēr le tanga wai Whaola ola wa tupula ngolo o ngā solo mai E maua o le poto pēa e matau Avoi mahatu e umi ai o Talo manga lue malo si e maua mai ai o le tali Alfa e ai noi a whau tau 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 si matu ala whai le ainga O tau au ni au o na ia maua i so na vinga Ke anga loe wha pewhea o te teo whatu nei te iwa lelea Tama matene Samoa lo tato whinei te iwa mea La tanga nuta te mamafiai Yangi ngia pēa le tanga vai Whaola ola wa tupula ngalo o ngā solo mai Pe anga loe wha pewhea O te teo whatu nei te iwa lelea Tama matene Samoa Lo tato whinei te iwa mea La tanga nuta te mamafiai Yangi ngia pēa le tanga vai Whaola ola wa tupula ngalo o ngā solo Lele se mafutanga Ina ia la
tanana ai maofolinga Whawhiawhianga sui whiwhiloi o le auri o le asitona I Savea mo le Tanoa Ava te mawai le sa o le 44 Boys. Mai si o mātou nuu I Salua Fata I le anoa. Maa whatalo whatu le sunga e Pauli na I Crockett Lane I Henderson mo le ainga. Ia, whamalo sui fumuria, taifo I le mafuta mai le uranga mo le tautua a le siufonga o Samoa. Mo le Tanoa Ava fo I le neia so tonai. Patalo fatu le tina le tua fine ia o feira ia pe foi lana mana me ia fau ina I one hanga e mai se fo I le fionga le sa o te alino ofisa Samoa ia masula to fo I ainga ina Church Street I one hanga ia mo le tina ia Diana mo le whanau ina Alfred Street I one hanga lava malole so I fo manuia fa aftaile mafuta mai la to I lungo le apio fo linga Caroline Twala, o Miri le enga, fa before to tai o Ronda Wright. Ia, ma le to o tele o tau, o lo o ilunga o le tato api fo leo fōlinga. Ia, e se fo le tato YouTube channel. O le lua se lau ma le ono cases I le so. E fōlinga mai ai. O lo fatupula ia pēr le whainu mera. Mo I lato o lo o a fie le ngase. Ia ma I lātou wele I o e whaitui. Mana tua o le tulangolo I aile mana onga I le teimi le nei o le fionga tu mai tai pandemia. Whapea fo I le Winstar. Ia e maise fo I le komiti fo o le COVID. Ia tātou au sia le iwa se fulu mon tupu pasene. O I lātou uma ua mai o na whai o lātou tui pui pui I au kilani atoa. O na tau iai leo se whasui inga fo I le tō whaa le malo. Ia, pe was tau o na tātou se e le level 2. Ia whatasi ai malisi fo I whai unga. O le lockdown o tātou. I le teimi o le kirisi masi ma le tausanga fo. O se teimi mase mea ele mana o mia e tātou. E matua le mana o mia lava. E tātou le na vaenga o le a tapu ai le tātou whiasi siai ia ma whiofo I le lofa I o tātou ainga o wome masani kisa tanu vasa so le whai o talo whatu le tātou por kalame me alofa ma Fenica Stowers o le uso ia Peter Stowers mai Adelaide ia ma le tōtelo I la tōlo mai mua mai I le lau mua I Canberra I au stadia whatalo whatu le tātou por kalame I ate uto uma Thomas Born, ia whaamalo tu fo I le uso ia Tom. Tom ina I le anoa ma, le anoa ma, au kilani I sisifo. Talo whatu ai, whatalo whatu le tofa ia ulu le watea Justini, ia, ma le tausi whapea fo I le no whaalo ma le aingali. Whaftaile mafuta mai, I le tautua, ma le siufongo Samoa, ia, ile nei fo I vaenga o le tātou porokalame. Ia, whapea fo I le uso ia tu I whao, mai nai Cannons Creek. Ia, malori I le whatasi mai I le tātou porokalame.
o le tina matua ia whauta, masu la tofu i ainga, na a Glen Innes, ia male tina ia tala leu mai i Pamua. O le asona na fi, o le au te wawai atu wai le whaatala noanga, o le sunga ia la uli ma le sunga fo ia tu le epa. E mafua mai i le tasi le miliona ta la lea na fola i le anava tau a le fast a fai e o mai i le malo ma tai i le malo o le ala tu i na atu le tasi le miliona i le tausanga o le paia inga e 5 tausanga i tu malo uma ese e 5 sfurma le tasi peita iane o le 2 sfurma le ono o i tu malo i o lo tu la i mai i fai pulo le fast. Wa la tu talia i na le leilava. Le wha moe o le malo. A o i tu malo i e sfuru me le valu. Leo o lo tu la i mai i fai pule o le HRPP. Matua i te e lava. Le ala sau noa i la uli. O ai lava le fai pule ua vai tele lo na mawhau. Ai te e pea i le miliona ta la e te tau o na whaatino ai a tinae a le malo male i tu malo. O se mele tau na nofo ma toe sila ma seu sila i ai le tō wha ma le whautautanga. Ai tu malo e sifu ma le valu. O tupu mai whapena fo i le pūlenga ma malu ali i ma whaipule o lea i tu malo. O la ele mele whai ele lato whaipule. Wale o ane la a whai lato te e le malo. Ai awale te e le poloketi lea, tasi le miliona. E a vatu e whawai ati na a lea i tu malo ma lea i tu malo. E au fi ai ba i tu malo e sifu ma le valu o le HRPP. O le ala utali tonunga iai. E a vane le tangata to tasi o le whai pule. Wa matua tuu vale ai le tofa. Wa 5 tuu vale ai le tofa. Ale i tu malo. E telebe ele o iai tu tonu o le malo. Ele o iai i le tu fai o lo tu malo. O lo o e hangai le malo. Ai o lea la tu te le taria ina. Le tasi le miliona tala, o la ua faa so atu mo, lona i tu malo. A whaila oe le te whaafunga mai, o lo i tu malo, le HRPP, a o le te elo whai pule. I le tasi ma le miliona tala e vantu e whai, o le alo utel tonunga. O le a sou fina ngalo. O le bangalo na lua, o le mta uputau ave, o le tatu polkalame mai le aso na nafi. Ua fuafua le malo ua tu nei na ia avesea le tu la fono e tu tongi ai ta laf ai tu tongi ai la fonga sunga i whawhenga i ngā taulangi i whata whai taulanga i fia mana tua foi e ai e kalesia ma tapua inga e le whaia ni alofa o la tau whaiwhea e ngā lue ale whaiwhea au la tau ia e le iso na peleti ele ngata ina tutongi langa la fonga i lona tutongi lo maua mai. Ai toi tutongi fo i malana sfulua i malana taulanga ana pongi. Ia mosvati ta ingala o le epikopo ma le Palestine o le kalesia Yesu Kiriso au po iyo hasoga tai. Ele o se whaiwhi au tau sinu. E no whaia lona ainga ma lona whanua ma ana mea tōtino ma lona siusio manga. Enga lue le lei fo i ana pisinisi mana atina. E to tongi e fo i nā lana la fonga le malo. Ai au fo i le aso sa. E to tongi i a lana se furuai. Fatas iai. Ia malana taulanga ana pongi. E se senga la le na. A le mele na fai nei i le tula fono. O fai fe au tau sini uma. Ia to tongi o la tula fonga. E fua i le te tele. Ma le la popo o la tau peleti ma lofa e maua mai. A o le whaala me lave.
E le whai atu le whai whiau. A mea o mai. O mai e tu tongi mai a. O le mea le nā. Ua pei o se tū ma se anga. Ale e kalesia. Ua manino ma malamalama iai. Tangata lotu uma. O lo lato foai i le loto fua tia ifo. E le wha malo sia. Ale la batu e tongi ai la fonga le whaiwhia. Ia o se tala fia le la mo le wha fonga bai e le tunu. O lea ua ngā i le malo. Teu ma abe e sea lo le nātu la fono. Ia lata mai le a au le mea liai ma apilitia mai ai. Ioi, o sa sa o ana. Ia laka mai le a au le mea liai lele ku ai apilikia mai ai ku ngara ngā kula fonga wha valvale tele. Ina, ia, le stasi na vaenga le ua. O iai ia vaenga o polo keti ale malo. O vi tātou ele me whai no whawale. Tau te no wha i aturu ui whafo. Ia e whape nā lava o na tusu ele wha malama. Ma tilo atu. Ia ma whai whai ma lo tātou sao o le eitau malele i lo tātou aturu pele i Samoa. Ma o tātou a inga. Ia, tō tele nisi ne whaali o lātou whingaro i lea suana nawhi. Lātou lango i nai. Ia le ave sea o le nātou la whanu. Whata si ai ma le tū la whanu lon lua o lea ua ngā i fo i e teu. Na ia ave e sea le tūlanga o lo whakon kalate ai i le 5 tausanga. Le nofua inga ma le paia inga e se ei ai ia se ao le malo e tofi. Mo le 5 tausanga. Ia, le la ufaita watu ma la uvavai atu. Misalope toe valu masina o le nofua inga lea lo se ei le fionga le tama inga atu imle le whano sua lau vi ma le toa. O lono wingala o te iloa i la utau mate. Ele o vave fo i le malo e whaatino se swinga le na. Se ia le lei ia le paia inga le se ia le fionga le tama inga atu imle le whano i le ao le malo. Ona whaato a teu lea. Ma whapena loa. Ona iai le whina ngalo. E tu uafu. Iai le tofa. Ia tu ulava se ia afu le soifua. O se tasi o le a tofia e avea maau ma malu o le malo. Po le a lava se langi fasino ia te ia. Ia o le tūlanga le nao. Ta tala tue ma le tātou leina. Si da ngalo whaali o le atunu. Ia, a mai le tō whaale lei. Mai le whautanga le lei. Ioi, tia ia upu mamafa ma upu le mingao ma tūlanga whapena. Tātou te le mana o mia. O a umona o a oida i tātou uma. O lo i nā le tō wha ma le whautanga poto. Whai e o na tātou whasoa. O le aungani mai o stamai tai o Rondo Wright, whamai Rondo Wright e whamurmole. Fia whamarui atu i a lea sa soifua. Mai whili malo ata Ioane, whamurmole lava, si o mātou. O le la soifua o stinao si o tō lua. Le ele o tō lua, o le tinao le tō lua. Kwa malewe mai ia tina. E vai ola pepe pine o whangalii. I Samoa ma Henderson. Ma aftaile lii, o auria mai, ma lana wha malolonga. Le valu se furu ma le tolu tau sanga o le tina. I le aso ono le rei o Novema. Fai mai le lii le malosi, a mai se fo lana wha malolonga mo oe tina. Ia momori atuai i alo whaanga. I lau tama e to tasi a tofi i whonga vai. Ia mare to lua ia fili malo ata whonga vai. God bless you, Mom. Happy birthday. Enjoy celebrating 83 years of life, 83 years of God's love for you. Ia mare wia lavalo wa soifua.
Ia mo i la tō mawhi o lo whamna tuina o la tō a soifua i le. So, e lau solo kama leo. Le e whi mai lang tala i e tia. Si whamana mole a Savea. O sa fata tala i le vā. Me whamana mole pēa o ngā ia. Le vai ia ata fo le na vili mai le sia so lungo le telefongi. Nena whai mai. Ta mbalo Savea o ata leo whak. Sali, e kere lo wale vang whala wasi ata. Ale ake whai mai, wale vanga ngati en. Iare na, e re koe o ngā, e re vai ua uma sila mo kua, wale vanga whala wasi. Ia, e nā la, ia, ua ta tala toi whai mara tātou leina. Ia, ia, le whina ngalo whai o lea tunu o, la tātou o tāle pese lea, fo i mai, tali lo mara tātou leina. Ia, si whafonga fo i lea tunu o, e le tufa inga le to whama le whautanga, e le whasoa whatamali i le tunu. "24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
please don't forget. Let's remember. Leonard Samoa, honey, I love you forever. O le pese as I tamatonga. O le uso ya foni pole o ua whailangi lana fōlaunga. Na matua ai mi misi I le teine Samoa. Ia au leo te whai atu nei wha mole tu ai pepea la foni pole o ia marangkengi Samoa le na. A leo te whai atu nei. Leo umango o ngangu waku umango o wha Samoa. Kulera o wha koe lau mo koe wha tō walu atu. Whaka mole mole. Te tau o suki tui. Whai tō suki. Whaka mole mole. Te tama tō ke o. Whai tō soa. Soa suki. Iwa vai. O le ato ma whai atua. I alo no winga la. E whai mai tō e awa o le si e tunu lai e tau le tui o le soa. E o lai whai le tō soa. O le si ngai whai o le suki voi le vele o se suki voi le o le ofu. O le suki o le tui le na. I le whatu walu e mo le wha e lise fo i ista ngata. Wha mole mole la. Ia tātou wō e usiustai. Ma whaatino le nā mea one loka ina tātou. E le lockdown o le kirisi masi, ma le tausanga fau. Ai tātou wō le leina, whatalo whatu marolo soi fōmaria. Alo soi fō Savea. Ia, marolo soi fōmaria. Le swafa? O Pauli. Ia, talo wha Pauli, sauno ia. Ia, Savea e ia wā kua fō se whāsoa. Ai, e mua mua whisi le ku Savea i. I kūlanga le, o ai kewa ai kua wha e Savea i le. I le mele i le. La fa sa lo ko mai aku la e pai runga o le TV1 I sa mo ke lo fa kan wa ai ka ko fo sa ve ka ni fo ku la I mai ia ku la pe mala ia ele I ma se ya va va le e ku I va nga ia sa la ko nga ia le malo e o runga o le ki o fa fa kan wa fa sa nga va sa la ia ale ka ke va ko ai la sa lo ko mai ku e pai runga TV1 mele ngi fa pe ka ai Pore mea e se kai me fai se fuanga malo I kulanga nga pea. O la utali atu le tūlanga le nā. Mana tua fo le TV1 wa whatau ese atu. Ma wa ese fo lo na pūlenga. Wa pūlea tangata milionea. E pei o na iai ia le sa vema. Se o na sa I mai pei nā. O na sa mai pei nā tātou leina whapul mole. Ia. Radio Samoa. Ia le nā, whaftai o le ua mai on la fix ia ma whalei la vanga le tātou. Ia ai toi sauno mai o le la o toi whamtala tu o le matau pulea. Ia. O le televise tasi le nā, o sa avema TV o le malo. Ua whatau e se atu ma ua privatize o le winga la o le nātala. Ua iai tangata ese ua lātou whatau wina ia le. Whatau la e le sa avea malo ia sili le nā mai tau, le sunga ia au mua lengwai.
pingi langwai. Le ia le o pi o ming langwai. Ia ma ole ala fola le na ua whai ia la tū whainga. A wā whai o tangata nei, o ia whai o le lo ia lo tū mō tū le epa. Male vaenga whai o le chapipi, o lo no winga la, ua wha tū tala loa i lava, pule i ala tū ua pea o le tū o le chapipi. Ioi. A o le teimi whai le na o iai. Sa la tū whaasai nai, mai le tū ma whaasala launga a le tū AP. Ia le tu ina tu se avador ia la auli ma le nana vaenga. Ona e whai mai, le anga e taita ina se ai le atunu, ale mea ia. E te tau o te au ia tue, te tau peo na ave le avanoa. Ia i la tau o lo o anga ia le malo. E wha lawi lo ai ia la tau fo ia na vatau, pe o le anganga le na. Pe o mea ngai whawhiu, sa vea o ngai, ama vai kua whaalili. Ia pia e la ngonga mo me le fifa e la wala ngala e fai mai ale le ma voku la e pa ma maranga vai ngai fa kala ngonga e fai mai ma i kala se ma kai se ia le ku u me le ngi sa ve la ulo i sa le e pe o me ngai le fia o te fa sa o la sa no e winga i le avanoa ma o le awala fo la le na o la ua fai to tasi ai la to mai mo ia a o le mele ua wha o ngā nei la ele fast. Ua suru wha ilo o ile e kalesia e whakasa. Ma le natou TV lua ma le wha. Lea ua mawai nei le avanoa. Ma o le temi lale nei, ua matua i popular lava le TV le nā le e kalesia. Ele wha lawi loa ina. Mana tua foi. O le e kalesia le nei, manisi o vaenga o le e kalesia so wha tasi. Na matua i te e lava. I le whaio se tū la whono, e to tongi e la whonga whai auto sinu. Io. Sa o lele wa savea. Ia pe o vanga sa ko savea ai e fia vak savea se fa so ile. Le kulanga le kai milionga le umanga kusala e kalia le ia i kumalo ia o le fastia ia kai milionga a savea. A ole kuala ia lea kula ipa malanga vai no ngai ke ia o lo te e pe lava ia e le avea la lo la tu te e matulanga ole a fai nai ma pangati ai ia i tu malo o mau mai sa tauna liu le to fali i ma fai pulo le tu malo oi o tele me wale o le malo a o lea la o te i le porkalame e maua i le manui o le tumalo. A hulanga, e sa ole leia, lea kinga e ngau whakoanga ma. O whaale leia, ia fuafuanga i kumalo le melegi. A wai la o save, a whai ake e ngai e kumalo i se fuang. I la wai lo e malo, o kaunga ki pese lo, o ngi koe... E tutu sa le leia lo ma fafau malo ulango. Ia au te alofa le tumalo. Se ar se fulu waru ku malo nga ma ko fai pula ngai awangi ya ve e va nga le songi ma pokola me la malo awale le wa kinga ai ma le nga i rumo o fa ko nga le ku sa ve malo va tai te le mo le finga so sa ve fa ko kele la mo le va ngo ma uia la faso fa so i foia o to va foko bai la le powerful tele o ma le malo si anga le u yo tato li mo tangata sa molo la lampapa au fafo tu anga mata upula nei e mwhai ona sao tātou leo anga i o tātou ali i sao lai no nofo i o tātou ainga no umawhio anga mai tu malo. Au tau woi le whono i le asonga fua. Se whaololo ma au ia i le tō wha. Ma le whautanga ali i mawhai pulo le tātou no. O la sana whai ai whera whawale valeo le nā tofi ai le o le tātou no. E whai seisi swinga. Tātou muli ta ai ina ia manuia le tātou no. Whai e so ia le whina vale ua umalo lātou taimi. E ola e vea man whai pule. Ni whai pule a. E oe tāo fiofi ma mau. Ma puni tia ala o whaamrianga. Mō i tūmalo. La whafonga mai. La e whafonga le mai le upulau te whatuai. Lātou te i lole le powerful o tangata o lo no nofo i whafo. Mau le ala fo i le nā. E a lai o na tāo fiofi ma mau pe i a tātou wai a tau. E le ma whai ai o na whaatanga ina i tātou. Tātou te pālo tātou i whafo. Upu moni upu nā. Tā alofa malosa i whamuria. Malosa i fua Savea. Ia, mwia whaftai. Ia, malosa i fua whaftai lava mole. Tātou mta upu. Lea
Avatu sa foi a semana tu e winga el tato mta o pulena moe mai le po nafi. Nadi. Ia fa fitai ale to fa mau foi mai fa o tanga de loto. Ia o semana tu foi ole netina. Ia te fa fitai to alo pulo le fainga malo le wotula i mai nei. Fa fitai ia se to fa mau wa e ona ole tula fono lena. Sa o ia o a fai la tamaila au ia pito maila au ia mamao tu se me ia ele na tula fono fa valvale. Au te lo ole ala le ole malepe masala lau fa pele ia le mele na ia nei tato fai nga malo le o tula i mai nei le fai nga malo fo. Ilo ulava manatu fa fetai wa esto fai ia awana to ia la fonga a fai se ap o lo fo na manatu fa popo at ile winga ile mele ole tato le ao ole malo o no tulanga sa wo ia na te sila fia Savea o tele tau fai atu o ia la te ale lunga le leina oi talo fa ila te ia talo fa lava o peo o tulanga faale se tau I fa pena ia ona o mea o le sa fai lunga e to ina le ia pe ile vana tula ia tunisina ia na wa sila fia le tulanga na ia ai te au ia malo lavale to fa mamao male fa o tanga le loto ia tu wafu lavale le swafo ole se fuo le soifua ole avea foi ma se o fili ele malo e faima ma ole tato malo wa ole o te ilo to e umi se taimi ia ona umale ole taimi ole ole malo ole ia ine ai ate au ia ole mea sa o ape ona sa wa ona poia ia tu poa ma mali toa ia to e fo ia le ao le malo ia tu tau ia le faalo alo ma ele se mea tau avane ai pe fa e tau fa ai loa o le mea wa le ta to ilo ai fa fetai la ma molo o avanoa ta to fe really sapati tayao o no lo va fo ia tu ai pe ia le au tau ai ma ama le au ai upoe e a fo ine tu ai pe fa talia la to ia ai fai pega boca la fai pega to por kala mo la to fo le fa pe mai e fai pe sa mo an lo la ta to no fo le fa ta to tu sa mo na to ia le fai le tu sa mo e no fo ne ya su el fa malama ma ave me sa mo a wale tu ina o ta to ainga ma o ta to nu o mai kale sia mal malo o le mele na fa feta ya Savea ai fa mali atu la wafio e ava tu a se o fa manu nga le se o le sofa na o se o tama o ona na ya le o mai le sope mo se ava no a mai lo ala val te bil dei badua bola tu su se ko ia faftaia Savea o le famanianga nei ava tu se o tama le na atole o lo krentoda na atoana na filona no e los fuma le ono le asolima o se tema ia a fortino ala sea a sua pino no ia manuia la valo wa sofa now so e fa popo le atua ni sia sofa pene alo fangia foi le ali fili mai le ali so tofi mai le lang e fa manuia ia te oi ia ma fia sia ilo lo to ia so a sao ia fa manuia le atua to e fa popo le atua ni sia so se se le molo wa sofa now ia fa manuia le atua ia te oi fortino ala sea sua pino no ine manuel o fa feta ia Savea manuia to tai mi ola nga luenga fa manuia le tua ia te oe ia wale le fa pena fo ia to tina manuia sa pati le so taiao fa feta ia ma so ia fa so ia awa te tau fa today la tala tina le ia wila te awa ole au fa upusa u mama au pala vale le lungole o le tātou por karamele so male aso o le aule mafufau ia. O tae au fo i o le lotu. Ai le wha manutunga. Whai le... Ai mo I ingi maka mausu le pese. O e tāpua I le tua. Ai ese winga I e whai aso le whai aso. Matala. Ia wafu e le ilo atu se wao.
Na o lātou wala lau tira fia ma le tuola sila iai. I o lātou winga vai ma le. Ia e le popole e wale uwhai mai tala au i late. Au ia popole fua e sa i o ke popole e wale wafoi na whaile nei ngā ruenga o matua i mawhia le pa umar mo auru. I le e se me popole fua e wale mo isa o tupe mamo e masa o mea ai. Ngāra u aka iei. Ia lena. Whataro whatul tina ia te wai upu o Samoa i Henderson, i View Road, talo tina, me molo manuia oe ma molo suifua ma siau tama ma siau tofo i ainga. Talo whambalo suifua manuia. Talo wha? Ia, suifua manuia sa vea, malore on sa. Malofo on sa. Malofo ile, ia malore, tautua tunu. Fia e talongolongo tufoi. I le taimi foi au tuute. Ia malfaso mai foi. Tu sa foi mal tatu Tanoa Ava le nei foi fiaf. Tai. Malo le on sai malo foi tau tua de no malo sil malo foi. Wa foi sunga I va fer nainga mal mave ese walto fa mal fa tanga sal tatu de no. Ia ole so son foi fiu le nei fiaf ia tu foi ma. O mai fo vero aso ile tu no le nei fiaf. Ia e fai go fiel tatu mtau. O le toi fa fo I le tatu atu no. I le fa vai o mai o na fa tulanga. O le tau singo fa fe nei me le tatu atu no. Ia le ana malele I le sungal male toa. Mali. I le mata niu fe ngai male ata. O le atu watu le sunga te suo I sunga fa fe nei. Le anga o tangata na o maia le tala le lei na salani le toto masa o Samoa. Le ai o mai taim nei fai ampine. O fea le fale polu, o fea fo le tofa. E sa ili, ma malaunga, ma mai le tofa. Le e fa atilo ale lau mea. I fa atu lou sunga I fa whenenga. Le anga o latou, o lo lufi lufia le manuia fa le nganga. Ma le fa tino le atino. O ina fo lo to mai pule wa ia whainga malo I le taimi ma le taimi. O te au fo ila le vaianga. Ua langa le malo. Ia. Mona lua. Ia. Tātou toi foi fa le fa vai le sunga le male toa. Na fu le lea no sa fua. Mana fa longo fo e Samoa. O lona fala fo lo loa. Malon no fo vai lo loa. Na manino ai Samoa. Ua. Ma ea ona to fa to fi. Le ato e fatu langa I le va I lino le fa vai o Samoa. Ina ia mau ai le filemu. Auto sila le taimi nei. Na umolo le malieto. A mata leo ona sila atu le atu nu. Wa mata ona fe vai I le to fa ma le fa utanga. Ai sea. Langa ua. O pe o fai kengi de be. O tu ua le malo le sunga le malieto. Ai sa file mua Samoa. Le ai a maselanga vale. Le ai la maselanga vale sai. Ia o taimi nei. Ia ua fa fo ia nei la ua fa tulanga le fa vai nei le 5,000. Ia ua pe ia o tangata fai ngalu. Da tatou fua ia. Ua le ai se mamadu. Ia ua fa konkalate ua pe ia fo ia le pale mia. Ia maisi tulanga tu ma oti fo ia le malo fa konkalate te 5,000. Ai tatou fo ia le fa vai. Mau ale file mo ia se to tulai mai pa fa to fa tulanga le tula fondo. Tatou lo ai tau malele atu nei. E se lau pasene ala tatou langolang. E ui lava olo iai pea le tulanga ma ale le taim nei. Ia ono le fotua I mai pea o tulanga whainga tā lo. To sofa I le tulai mai o le malofo. Ia le langona. Tatou fale I le tua. Tātou talo fo I le tua au te mautino fo I le talo fo nala o whainga luenga. Ia manu te leina le tātou tunu I Samoa. Ia ta oto animala. Ia langa le va manuo. E fo I le tātou whainga malo. Ia o le whaso atu le melanga whalalo fiu le tau tala. Tātou whilo I pēr whaso I Ia, whilo. E se le bāna I o le nā whasoa. Tā ua tele le whafonga mai le atunu. Ia. Talofa malo se fo bruia. E talofa lava Savea, malo lava ngā lue. Talofa le lofi, malo se fo bruia. Ai. O la fasoa. O ke fas kai kele ia I sunga
i leanga umakunge sa ngwanga fo i mafekalainga ya te lainga tula fale ia e faskai lava o lewa wa kaka mai ya ka leia o Samoa onga o faise au ave ia lo ka fa mua le ai se faise au le fa mua lo ka ma fa onga o ka ngaka au mai el file mu i kongo ka ngaka kongo me malama onga o ka ko ka ngaka ele se momo wa ilo kele loa le au ngao faise au pela me yang kupu mal malo wa ba engele ka ke ngali fa pulo oka se mala inga ele sa fa mala ska i se te malo va sa fa mala le mala o se malo po se a inga po se ku po se ka fo o ke ofo inge me fai onga ole mawa lunga o fonge fa mawa lunga o wai lalo fai se au le ala wa fonge wa ia se mangaku ia fa sky lava i se kalainga masa wanga o le fai mai i fonge i la fonga fai se au o fai se au e sa o loko fai se au o nga o mai ka la ma o mai le upule le ia ka ko kanga ko le kungu o fai se au se fuli fai se au me uma e fuli e kauser ngu ngala mai fai se au kongo ngu o nga manga au ngu le wa mai fai se au le wa ave kala le kongo ngu kongo foi e au ngale au mai fai se au o nga o le anga o kangaka le anga o kangaka le ala wa kasi moe ila fonga fai se au fa se kai le kungu le wa kaso la ko fingalo wa sa loko fai se au le ala wa fa se kai lava ia fa tai tida o me nga fai ngai se ka ke ofo ia no tatu taibi ia me nga fai ngai ma lo le vesti sai ngai ka ke vava ai akudi mo kwa ma ka kia o me nga fai ia e ingwa ka ia yonga leanga ingwa ka ia yonga fai inga mo nga le popole le i foi ngai sunga i fa ngai nga e o ka ko ia ngai ia wa mai ngai usila le o fai aku o le se me ka ke le ola sa loko o le fai aku le me o mai fai Samoa e ave la vale alofa e ave lava me alofa wa me la fai Samoa la ngai le ka ko i palangi ka ke lo le me la fai Samoa e loku ole ngu ole ainga me u malava o me u manga fai e se san malo si e ka ko ale se me ko ngai le se me fa ko ngu i Samoa me la nga ole o te wa ku la lo i ka ko le i safu ala wa ku la ko lunga alo va tai ono tatai mi le lofi ai va tai te le lava bolo saul tato por clave de so o sa ngwanga Savea tato filo pea o faile e ia manga ko le ku ia fa sky ai Savea si ava ko le fa mangianga le fanga o si uso fa mole o lo uso ia o le papa ai ono fasko o kai so matia papa o le wa ko le solo limas o lo fix full mal ko ka sanga fa mangia le li lo fanga o lo fanga o le lo fi malang fanga ya ke o a mawani sau ke kusi fa sky kai min ngelo ko wiki ia ken so uma me uma a mawani sau ke kusi ia fa sky ia o lo fanga o le lo fi malang fanga ya ke o papa ia mangia lava le aso Savea ia va tai tato felo pea fa so ia ia le na le sa fa manvia tu e le tina matua le na ia fotino ia so amtai i le atoango le fitus fu ba toto sango lo so fu na Mount Rascal na lo molbole tu e lo fa angol tina ia le lofi ma le fa nau ia fa pena fo ia le tofa ia tafa fale alili ia ma le faletua ia ma le no foalo ma le ainga o lau whanau uma lava, pida malatu uma, ia ma le vaenga i Australia ma Samoa, manuia te le lava lo waso soifua. Le mele au te ata ia foimo vava ai le mele. O le tali tonunga o le tamalo o tulepa. E le hai se mea whapea e mawhai o na tupu. Le ai se bea whapea e mawhai o na tupu. E whai a ina mamalolo whapea se whai ngā parota. Lea lawa na sao noa ia tole a fua.
Le au pepe taima ai ono whaafisi tole foa i le vai asona si ma vai atu nei. Whaaleo ai ma le sunga, ma le suafa sao le sunga i ala auli le male atoa. Wha mai malie lau fionga. Lau sunga i le la auli le male atoa palo te vau. O ani fese se inga sa whai tonu le maunta. Ia leo o whai atu o oe lava o le la auli le male atoa. Whea lao iai, ta whewhe i le whaalongolongo atu i le epa i le mea lea o whai e tole a fua whaafisi. O wala au i le whale whaastoa ma le matua ia ai ono, o ma le matua ia tau o vea ma le mamalu fo i o le whale fitu. O leo wafio mai le malo, na o mai ele o se malo mua mua. Ai na o mai o i le pito ma. I le volele na o se pito nu. A o leo wafio mai le malo ua tu. Lau fionga le sao whapito, lau sunga lauli, lau fionga tuala. Le sui pare mia. O tau o tino whasto, o tau ngafa o lo o tanu i tutonu o le whale whasto. O ai la se si li. Whasto, ma le whale whasto. O mai e lango le malo ua tu. Powerful tele na upu. Ma tau tia na upu lau whalongolonga ma niti e o tino. Ma le mea le lauso o ai le pepelo, ma le tautoa pepelo la uli, tonu le teimi na whailan tautonga, o a le la uli a le mari atoa. Ai ta ofi, oi na whaia mea ia, na whai le lei. Nau te le tautoa whai atu le mea le tamaloa, fau mea leanga, polo kiki ele lea. Lea ua toe ulu, ma ia mea matatao fo ia lea sana ia, mea le usa ia whana. Wa amata o na toe o mai uma ilunga. Pei o le timu tō le sau lea sau ai. O le masiasi. O le matua i masiasi. I le mea ua whai e lea tua. Ioe. Lea ua toe tali le mea fō lele na launga le whai au. What about me? Aia. Ita. E wha pe whea au. Ina wa fo I maile atali I wha mau oa. Ai sa nofo lava le uru matua. E tausi ia le whanganga ma whaatoanga ma tinae. Ale tupu o lona tama. Malona tali tonunga. O ia. E ona ia mea uma nei. Ai alu le atali I wha mau oa. Wa umona tā iai lana vaenga. Ai fo I mai. Fai le pāti e le tupu e, whaafei loa I eilo nātali. O fasi manu pepeti, ua wala au, tangata o ali isili, ta maitai au le lei, o le maota, maua le tupu, mona a inga. Ua fai le tausa maanga. Ai ale tama matua sa nofo le ainga. E mai tama, lala mele fai. Fai atu le tala le tupu. O le fai le fia. Whawhei loa I e tuai. I lo uatali o lo uso. Sa oti ai ua toe tu mai ua toe ola. Sa le iloa. Ai ua toi mau. Ai whai maile tala le tamale na nofo le ainga ma le whātuanga. Oi, kai manga I ai ala au. E whawhewhea au. E whawhewhea au. Lalau me whai ia te au. Ai whai maile tala le tupu. Leanga o lo uso sa le loa. O toi maua. Ma o lo uso sa oti. Ai ua toi ola mai. Elena, ma neia ia o le launga le whaiwhi au. Sa whai ina. Awa le tala le nā le ua unofo, nei ma toe whatustusa. Wa oma na avatu iai me oma, avatu ia tu le epa me oma, avatu iai le tua whamrianga o tā leni me oma. Na o le teimi na sui ai le tō whapa ia ma le tō whama mana, ma malua le tua. E tau wala mai tangata, sei uma mea, ave uma mea, sei pātia i tangata.
A leo tūlua i mitu le whamai. Ai wha whiwhia au. A ulele na whaua uma whale i tupena mai saina. A ule na whaua o ma a wala nei, wa ule toi nofo ai le teimi te tala ai, wa ule toi ai le malo. Wha whiwhia au. What about me? It's everything about him. Everything about him. A le tua malo na whinangalo. Samoa sa hauti le rua toi tūlai mai. Leo pati Samoa. Samoa sa le iloa. O lea ua toi maua mai. Na maua mai le whinangalo le tua tau wala mai le pālota tangata. Le alofa le nao le tua ia Samoa. O lo na alofa fo le da ia Israel. Sa le tu ina tua i whano umatangata. Fase fulu tau sanga. Na whaata milo ai ile vau. Whape na fo ile fase fulu tau sanga. Na whaata milo ai tu ile epa Samoa ile vau. Ia upuna, o le neias, o le o te ale wha. Ia ua umatu ai fo i male tātou whasoa. Ia ma ala whailo male tātou pese muri. Whai male tātou te talo. Ia na tātou tā ape e lola ia lea. Ai tā walunga. I le whasoa muri lea. Tā lofa baloso i whamunuia. Tā lofa Savea whawhikai o ko ingu. Ia, lau amalere kua. Tai. Whawhikai. Whawhikai fwoi o koe maoso kāwanga muri Savea o le au. Tā lofa le au. E fwoi in kāwhelo e ngafi, sa kāwhelo e fwoi in kāwhelo sai kai whare ia e bonteo. Tā lofa e. Nā lo lava so i whamunuia. Ia, ele ai, ia ngole kaimi. Ia lau whasoa, ia pia lau whasoa ngā wakua ngafi. Ie. E mua lava o ngā o ke muri ka ia le au ngā le whasoa o whasolonga o kama ainga. A whai lava o lale whingara le malo ai umale. Le kaimi o kuima le di whango e koe pāloka mai e koe kulai mai. A makairo e ngā le te kaua inga ia afu kau kua ia mariu. Ia e pēa whape koe pāloka a koe kulai mai le lako inga. Ia, whaawau se i o le kaimi e. E whaai fwoi lau o le fō. Ia o ngā māloro le sa idi o ngai ka maainga. Wa ngai le se maka afa, o fwoi se maka afa, kalunga mariu le maka afa renga o maku. Ia ngā o iei le sunga le maria koa. Ia, ma kui mareri whanga wapi o kama ia ma kupua ko ola kama sesi. Maria. O makua ko inga. Ia whai e whinga ngaro le koe koe au le whasolonga. Ia, se ma whai le koe mea malawa e leise whainga. Maria. Ia, e leise mea whainga o kai i lo kako o kua. A la whonga ia whai whi au loka mangaku ngā wa waku. Whawhekai, ua karia kālo sanga sa iai. E langa nge fui a inga e egi uso e kokoru o ngā ruanga. Maria. O le ala leo loko whinga waku. Whawhekai. O le ale inga ala ko la whonga. Se au la ma wa ko le lofa o kanga ia ia le fa pe ave o le lofa e ave o mole a kua mole ma le loto forti le ka fa po hore ka ku Samoa a eru se ngu e ke eru le o skanga ko le ngu ko la ke ka seida le finga ngalo le kua a wa ka uswingo le vai o le ia maungi nga sekede e ka la me inga le finga le kua le ngu ma le afio anga ai fa kai o ke fa ka wala ko ma kai pa me ma finga malo solo ia ma ia auangi koe o ia se fufuanga le vai kai mi wa o le kango le afi e mo le dima ia sa le leila fa tai le au ta tu felo ia pe kule la u fionga Savea ia manguia lo fidanga le la fa ye o aonga ngi ka ko fe vai foi le vai so fo ia fa manguia le koe la u fionga Savea ia fa so foi fa ia so foi ia le na au to no fobo to e ma fo le mele na fai ni fai fe a umba le la fonga fai fe a o tu sa ma tala fo ile fa tu sa ile manu le meolo le ngata a wa fo ile o ile na le pupula mai o mata ai fasia no o pe o le ngata na fasia ele ise leo o le mena le na tulai mai nei o le momo lo to lo mafo fau ia ele fainga na fai nei fai fia fa tasina a vatu tutu i luma o le famsinonga
e au la fonga i a whaife au. Ai mana o avele pule e tuu i lunga o tau au maulu o pule ngāri i ma whai pule o nu. Wa vale se o le rā mea ua whai. O le whaife au lea, e matua i le tuu. Ioi, e le ulu pātu patu ai la, ma tau au pātu patu ia le tūlanga ali i ma whai pule. E te tau o na iai, le vāwhi sota i le lei e pāle ni ai pule ngai tonu. Nganga wha keo siado ma le whawhi ngai ngā whatasil pule ngā numu whai pule. O le tuai ngā pule la le le na mana o nei ave li i mwhai pule. E wha tonu ai tau le lea ia o sai mista ngata me susono. O e ta lepe le pā susono le whale o lole si ainga. O e matua eli lunga paipa ma ta lepe paipa ia awana i toi alu le suawai e o laile si ainga. Toso le pā, ai tipi lalo e le tise mautulanga whapena awana i toi mūle mōri o le ainga. O le pule la lea, o le toi ainga pule ia, wa le mawhai e lea fwoi tula fono, lea na tau whaawhi mai nei, e iai ale taimi, e maua i le lua vai tolu, o na ave sea lea. Ave sea, tula fono e tupu wai masinga. E masa ai le toto. E whetawa i ai a inga mai tu malo. Manu mafioanga. Le mawai se file mu. Nā. Tula fono le na mai neo whanua mswafa. Whaangata i e umai ai i lau apili e le to e au o i lunga le whamsinonga mau lunga. Po o whamsinonga apili e mai i le iunga i nā. Ave ese atu. O atu inga malo vapea. O tau si sile mentupu. Pā le whanga saule iunga le whamsinonga. Whamsinonga le atu nuu i le asoiva o apirila. Le toi fo i mai le minsta o whamsinonga na whaia le tula whono whavalvale lea. Oti ai mai la tau na o i le komiti. E whaatala noa le mata upu i tua. Whaipule umanana iei. I le komiti le nā. Pea tō tasi ia nāna sao mai. Ioi, e ai manisi na tō sao mai. O e na o e a whai mawhonga o le komiti wha pāle mene le nā. Au wala le atua. Ala le nā e leo na o whai atu pea, ma o pese atu pea. Ai o tō a inga mau tō tu mālo. Le whaamurianga nare was saa mai. E le malo fau na whātū e le atua. Mai le mawhai o na toe whātō i le aloida. Nā o le whaamausali ina e le atua. I leisi whainga palota la iti e fitu ia o le atulai mai nei. O te pese tuai pea. Pese tuai pea. Se ia malamalamo ma manino lei. Manofo fale ia sa tu ia ma ifina ngalo o tō whaa. O whautanga o loto banganga. O tātou ainga mai tu malo lo whafonga mai. I le motu tele i sa la whaifale alupo. Sa anganga lua ma le wha. Se yo mai le alofia ana le lua. Se yo o anga i sa fata. Se yo o i tua i ale i pata le lua. I tu pā i lalo. Wha apena foi. Malo tātou i tu malo mo lo tātou ainga i whale alili lua. Nei tu malo fale alili lua. Na wautou sila mautou whafo. Tasi alau sila malau wa ai e loa. E loa le tangata. O le atula i mai. E tau ave le tofi o le malo. Male i tu malo. Ia awane ingalo ia to e lau whangwhangu i Samoa. O tau ainga. La ye u to li sa o le ye si li sa o ne o to ai nge so ta yatu ai le ai nge pot ble ai nge la tele yo e ta to sulu le me o lo ai le manuia yo e ma le me o lo tafe foi le susu ma le suameli e le ka ko le me le me ka o le ripple effect de la verso o i ta to nei. E reu sila I meo tangata atu motu al Pasifika wa o le tunu ule nei. O lana whaavai. O lana whaavai. O le tunu ule nei o New Zealand, it has no constitution. E le ai ni upu whaavai o le tunu ule nei o New Zealand.
Na paua le whata o tonga le whaavai o New Zealand. E whaalango i le vaenga lea o le Treaty of Waitangi. Mai na o le lua fo i tangata a fia i upu whai whaavai o le atunu ule nei. O le teriti o Waitangi whapena fo i le mea o le biculturalism. Na o Maori ama tangata whenua whapea fo i le malo. Le kamaitai tupu tamaitai a kuini Elisabeta le ua whai nei le kovana sili New Zealand maona suiva aie le atunu ule nei. Iwa, e whalangolango fo i le atunu ule nei ana whai unga o le whaamisinonga ma me whapena. But it has no constitution like Samoa that has a constitution. Nena, e te itanga te lo whai atu e vai o le atunu ule nei New Zealand ele eiso na whaavai papa tusia. Ele pei o Samoa e yeilo na whaavai tusia ma whaamomawina. Ia, nena, mana i fole nā mea le mana lei ai. O le alalala na o le mea le whai nei New Zealand. O le o ama teu atu, si o rātou tamai whaavai fo i lea. E teimi e tūlai mai ai whawhita uli ma mea whapena o le malo. E tango au i unga o whaamsinonga sa whaatino, lea vai teimi o tustusinga e whaavai i ai. Ia whapea fo i le te iriti o Waitangi. Ia le nā. Wha uma tuai ma le tātou Porokalame. Whaftai Samoa i lau whaafonga le nei vai aso atoa. Pa ia mawulunga le atunu. Ia autou saunuanga ma tulenga. Whapea fo i lau tou whaasoa ma malu. I le tofa ma le whautautanga. Whaftai i le tua. Ia, i le tātou mawhitanga. I le nei vai aso. Tātou talo soifua, te atu lo tō ola ma le malosi ma le soifua lau le nei, le hawhainga ruenga. Nea so tai au lau ngai nai fo i le upu. I lunga o le Zoom, ma le tō mai fo i wha ona po nei, i wha ngai nai teknolosi. Ia, ma ai, i fo i manisi o wha whengainga. Ni te ua whai ni o tō lotu, tautu anā. Ia tau solomusa. Ia le tausio ma le tausisi le tulafono. O le mea o le whaavai o tulafono oma. O lea, o le whangofie. O le whaavai o tulafono oma. O le usustai. Ususta ia. Ia le tulafono. Le volau amai ia le tulafono le nei o tātou mo le koviti. Le ia tātou ngā lulu e whatasi. Tu o tātou tau au whatasi. Pulpulu lima whatasi. So di atu leisi usu. Tātou oe whai tui o tātou whanau, o tātou ainga. Pui o tātou ainga. Pui o le saonga le mua o tangata lau tele, o lau tua oi, o lau ainga. Ia, ina ia maua le saonga le mua. Mai loa tusa le tua so tātou manuia, whaafoi mai upo o Savea i a Savea. O le winga lava le nā. Tele pesega e matua le o suanga le vatele au mai a vatu toe au mai. Ia kikilo whaakusau. Ai kuri. Peo kuringo le polo laka pi foile. Tātou te bau ai foile ata ma le fifia. Ia lo loto ma tāua se winga o se ma tā upu. Tātou te tala doa ma whaasoa i ai le to wha. Ia o le tala le nā ma le nganga whaalalo. Ma duia tele o tau lau whainga luenga. Ia fo i tupu mai o le atunu ma le pa ia i ainga. Maua lau tū wha tamari. Whale upolunga, launga le nale. Mau, nei solo le whalute, pe ngau sia fōi, le ati poniu. Launga, mau e tausi eilo tātou vāda nofo, ma le vāta ngata, le vāta puia, ma le vāma le tua. Ia maruia ai, ia Samoa. Whamnia le tua, i o tātou ainga wō mai masani o lo o. Tāpua i mai e tunu o mamao i tāwhai fio le laloraki. Whapena fo i a i la tau o loo i lungo le tātou api o fōlinga ma le tātou YouTube channel. To asin sino le tunu, ma tau te talo fo i mo o tau ina ia maua lo tau manosi. Whapena fo i le asilangi fasino a ia maua pea. Maua pea lava pea. Le ava noa e ma futa ai. Ma ainga, ma whanau. Ia awa
o le sosia atoa, le toa wha na mua, ma le toa wha leanga nuu, o le nā e ina i a te utau. E mawhai ei o na wha soa i tupulanga lalo vau o Samoa, a utau maua le malosi, ma le soifua lao le lei, ma le taimi e whai ei nā mea. A wā, e le ai seo ngā, e maua me e whaatino ai mea. Ai le toi maua le taimi e whaatino ai. So time is the essence of everything. You will find everything to help do and whatever, to produce something. But the time is the essence of everything. If we don't have the time to do that, ua mai mau atoa, lea wanoa. Ia, ua utou se tasi fo i o pese, whaamanui atua i le tō tele o tina i o lo, whaamna tuina o lato wa soifua i le so, ia lava utou, ia whapena fo i le nai tamama tina matua, lauto ona le nei Savea pestata ma le langi le unua i li sa Yuli, Al Harrington, tumun vaotanga loa matua te o matavo i Lavea. Well, folks, that's it for me. Thank you so much for this week and the time that I've spent with you. I certainly really enjoyed your company. Look forward to be with you once again the same time, same days next week right here on the Voice of Radio Samoa, 1593 AM in the city of Auckland. Look after yourself. Please have a jab. Faile tui.
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.